Yes, yes, yeah, no. Si, si, yeah, si. Yes, yeah. Yes, yes. Yes, Lord. Si, si, si. Yes, yes. Amen. Nos Señor no ta cambia. O ki gran Dios, ki bon Dios nos ta sirbi awe mainta. O nos Dios, nos Creador, nos Tata, nos ta bini bo dilanti na e momentonan aki, o Señor, pa nos halsa alabansa, pa nos halsa nos kurason yen yen di gratitut i halsa nos adorashon na Abo, o Señor, Abo ku meresé esaki. O Señor, pasobra Abo ta nos Dios. Bo amor no a faya, o Señor. Bo tabata semper fiel ku nos. Danki pa ta nos Dios. Danki pa ta tan amoroso i bondadoso pa ku nos. Risibí nos alabansa, risibí nos adorashon. I Señor, nos ta yama Bo bon biní meimei di nos. Move, o Tata, move ku Bo Spiritu Santu toka kada uno di nos su kurason. Nos tin mester di Bo. O Señor, yena nos ku Bo plenitut. Sasia nos nesesidatnan, o Señor. Nos ta pidi Bo tur esakinan, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. I ki gran Dios, ki bon Dios nos ta sirbi, ta bèrdat? Ki bon Dios nos ta sirbi. Bisa esun man di bo, nos Dios ta bon. Nos Dios ta bon. Mouse, mouse. Gloria, aleluya. I nos ta ban kanta, Dios ta un bon Dios. Amen. Nos ta kanta, Dios ta un bon Dios. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un tremendo Dios. Proclam'é. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un tremendo Dios. Proclam'é. El a halsa mi sí, el a bira mi ròt, el a pone mi pia para stabil. El a halsa mi sí, el a bira mi ròt, el a pone mi pia para stabil. Dios ta bon, Dios ta un bon Dios. Alab'é, Dios ta un bon Dios. Proclam'é, Dios ta un bon Dios. Alab'é, Dios ta un bon Dios. Proclam'é, si bo ke mira, si bo ke mira Dios move. Alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é. Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo ba, alab'é, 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 alab'é mainta, alab'é mèrdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Gradisié, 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 gradisié mainta, gradisié mèrdia, gradisié, gradisié, gradisié te ora solo ba. Alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é, alab'é te ora. Aleluya. Aleluya. Un aplauso pa Dios. Ki grandi Dios. Un aplauso pa e. Ki grandi Dios nos ta sirbi. Gloria na su nòmber. Oh, sí, Señor. I nos ta sigui kanta su grandesa. Nos ta sigui kanta su mahestat. Ki grandi Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. I nos ta ban kanta su grandesa, kanta su amor, pa mundu por tende. Nos ta proklamá kon poderoso nos Dios ta, awe mainta. Oh sí, Señor, nos ta halsa bo, Señor. Ki grandi, ki grandi Dios ta, ban kant'é, ban kant'é, ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, un dia mas ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, splendor, splendor di grandesa, bisti ku mahestat, bisti ku mahestat, laga mundu henter regosihá den dje, e lus ta rondon'é, skuridat ta bai, skuridat ta bai, ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, pa semper, pa semper e lo ta, e Dios di eternidat, e Dios di eternidat, prinsipio i fin, prinsipio i fin. Dios ta tres, Dios ta tres, den un. Spiritu Tata Yu, Spiritu Tata Yu. E Lamchi e Leon, e Lamchi e Leon. Ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ban alsa bo mannan ku mi mainta. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Mi ta alabá bo mi mas, alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. I no tin ningun manera dje Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alabá. Mi alma ta kanta, mi alma kanta, ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alabá. Mi alma kanta, ki grandi Dios ta. I nos ta ban kant'é, ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban kant'é, ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é, ki grandi. bo mannan ku mi. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Oh sí, Señor, alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá, alabá bo Dios, bo meresé. I nos ta kant'é, no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios, bo ta digno. Mi alma ta kanta. Ki grandi Dios ta, un bia mas, Dios riba tur Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta ki grandi Dios ta, y nos ta ban cant'é ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi. I tur la por mir'é. Ki grandi Dios ta. I tur la por mir'é. Tur la por mir'é. Ki grandi Dios ta. I tur la por, tur la por, tur la por mir'é. Ki grandi nos Dios ta. Gloria na nos Dios, obviamente. Ruman Grace, pidi ruman e pantaya Oh, sí, pa tras. Señor. Ruman Grace, pidi Aleluya. ruman e pantaya pa tras, por fabor. Pidi rumannan si den pantaya pa tras. I nos ta sigui kanta na nos Señor. Paso ki maravioso su amor ta, maravioso, ki bunita ta e amor di nos Señor. Un amor ku Señor a mustra nos. Promé ku prinsipio di mundu ya e tabata sa, ya e tabata konosé nos. I el a stima nos. El a stima nos profundamente. Un amor sin kondishon. Un amor Precioso y bunita. Caminda el a manda su unico Yu bin muri pa nos na e mundo aki. Pa asina e por mustra nos cuanto e ta stima nos y duna nos salbacion. Ki maraviyoso amor! Cu siendo pecador ainda El a stima nos. Ki maraviyoso Dios, ki maraviyoso amor. Nos ta ban cant'é? Maraviyoso, ki bunita. Maravilloso. Maravilloso. Ki bunita. Ki bunita. Ta e amor. Ta e amor di nos Señor. Di nos Señor. Maravilloso, maravilloso. Ki bunita ta e amor di nos Señor. Maravilloso. Maravioso, maravioso. Ki bunita Ta e amor, ta e amor di nos Señor. Maravioso, mi mas. Maravioso. Ki bunita. Ki bunita Ta e amor, ta e amor di nos Señor. Maravioso, maravioso. Ki bunita Ta ta e amor di nos Señor. Ku asombro. Ku asombro nos ta akinan den e presensia di Cristo Hesus. Nos ta puntra nos mes. I nos ta puntra nos mes kon por ta posibel ku el a stima un pekador manera mi. Maravioso, maravioso, ki bunita, ki bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso, maravioso, ki bunita ta e amor di nos Señor. Nos ta kanta un mas ku asombro. Ku asombro nos ta akinan den e presensia di Cristo Hesus. I nos ta puntra nos mes kon por ta posibel ku el a stima un pekador manera mi. Maravioso, maravioso, ki bunita, bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso, maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ta e amor, ta e amor di nos Señor. Ta e amor, ta e amor di nos Señor. Oh, aleluya, Aleluya. Señor. Gloria na nos Dios. Oh, ki amor. Un amor ku a wòrdu demostrá na nos. E morto di Cristo Jesus tabata esun peor. Kaminda el a wòrdu sutá, el a wòrdu batí, su mannan i su pianan a wòrdu borá, un korona di sumpiña a wòrdu botá riba su kabes. El a pasa den agonia, el a sufri pa kada uno di nos awe mainta. I ta p'esei nos ta kanta, Worthy is the Lamb, digno e Lamchi ta. Digno e Lamchi ta. Digno e Lamchi ta ku a wòrdu matá. Nos ta eksaltá su nòmber. Nos ta hals'é na laira. Paso danki pa su grasia, danki pa su amor. Nos por papia awe di salbashon. O danki Hesus. Yama Hesus danki. Danki Hesus. Danki Hesus. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you gave and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Know all I know, your forgiveness and embrace. Worthy, worthy is the Lamb seated, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up, high and lifted up. Jesus, Jesus, Son of God, the darling, the treasure of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Danki pa e krus, Señor. Danki pa e krus, Dios. Danki pa e prijs pagá. Danki pa e prijs pagá. Bo a karga nos piká. Bo a karga nos piká. Pa salba nos. Pa grasia i amor. Danki, danki pa amor. Dios. Man i pianan bora. Man i pianan bora. Den bo sanger, den bo sanger laba nos i duna nos di bo grasia i pordon. Digno, digno e Lamchi ta. Digno, digno pa alabá. Nos ta duna Bo, nos ta duna Bo tur honor. Viktoria ta di Bo. Altu, altu i eksaltá. Kristu, Kristu e Yu di Dios. Tesoro, tesoro di shelu krusifiká. Digno, e Lamchi ta. Digno, digno e Lamchi ta. Nos ta kanta un bia mas. Digno e Lamchi ta. Lamchi ta. Digno e Lamchi ta. Digno e Lamchi ta. Digno, digno pa alabá. Nos ta duna Bo, nos ta duna Bo tur honor. Viktoria ta di Bo. Altu i eksaltá, altu i eksaltá. Kristu e Yu di Dios, Kristu e Yu di Dios. Tesoro, tesoro di shelu krusifiká. Digno e Lamchi ta. Digno, digno e Lamchi ta. Digno, digno e Lamchi ta. Un aplouso pa e Lamchi di Dios. E Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Oh, danki, Señor. Danki, Señor. I nos ta sigui duna Bo tur honor. Nos ta sigui duna Bo tur alabansa i adorashon. Nos ta sigui kanta di Bo gloria. Paso Señor, Abo so ta digno. Digno di nos alabansa. O Señor, nos kurason ta halsa Bo. Nos ser ta halsa Bo. Halsa Bo haltu, o Señor, pa kompleto adorashon, o Señor. Risibí esaki, o Señor Jesus. O sí, Señor. Sí, Señor. Adorá Bo. Adorá Bo. Mi ke adorá Bo. Mi ke adorá Bo. Kada bia di nobo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá Bo. Bendishoná Bo. Bendishoná Bo. Mi ke bendishoná Bo. Mi ke bendishoná Bo. Laga abo ta esun. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. Mi ke alsa Bo, Señor. Mi ke alsa Bo, Señor. Señor, mi ke alsa Bo. Laga abo ta esun. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá Bo, i adorá Bo. I alsa Bo. Ku henter mi kurason, ku henter mi kurason. I adorá Bo, i adorá Bo. I alsa Bo, i alsa Bo. Fo'i profundidat, fo'i profundidat di mi ser. Adorá Bo. Adorá Bo, mi ke adorá Bo, mi ke adorá Bo. Kada bia di nobo, kada bia di nobo unikamente mi ke adorá Bo. Bendishoná Bo, bendishoná Bo, mi ke, mi ke bendishoná Bo. Di nada mas di mi, mi ke bendishoná Bo. Mi ke alsa Bo, mi ke alsa Bo. Señor, Señor, mi ke alsa Bo. Laga abo ta esun, laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá Bo, i adorá Bo, i alsa Bo. Ku henter, ku henter mi kurason. I adorá Bo, i adorá Bo, i alsa Bo. Fo'i profundidat di mi ser i adorá Bo, i adorá Bo, i alsa Bo. Ku henter mi kurason, ku henter mi kurason, i adorá Bo, i adorá Bo, i alsa Bo, i alsa Bo. Fo'i profundidat di mi ser, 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 fo'i profundidat di mi ser. Oh, sí, Señor. Oh, sí, Señor. I nos ta sigui kanta i alsa bo nòmber. Pasobra abo so meresé tur honor i gloria. Abo so, Señor. Abo so. Nos ta kanta pa bo di henter nos kurason. Pasobra digno bo ta, oh Señor. Oh, ki maravioso Dios nos ta sirbi. I nos ta adorá bo, nos ta alabá bo, nos ta alsa bo nòmber, oh Señor Jesus. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa, meresé alabansa. Fo'i mi kurason, fo'i mi kurason. Abo so, abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé. Bisele mi ta canta pa bo, Señor. Mi ta canta pa bo, cu henter mi ser. Duna bo e gloria cu bo merece. Bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Mi ta canta pa bo, Señor. Mi ta canta pa bo, cu henter mi ser. Duna bo e gloria cu bo merece. Bendiciona bo ta, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Abo so, abo so, Señor. Abo so merece, merece tur e gloria, merece alabanza, merece alabanza di nos corazon, fo'i mi corazon. Abo so, Señor, abo so, Señor. Abo so merece, merece tur e gloria, merece alabanza, alabanza fo'i mi corazon. Y nos ta canta pa bo, Señor. Mi ta canta pa, mi ta canta pa bo, Señor. Cu henter mi ser. Duna bo e gloria, Señor. Cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Mi ta canta pa bo, Señor. Mi ta canta pa bo, cu henter mi ser. Duna bo e gloria cu bo merece. Bendiciona, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Nos ta canta pe un bia mas, mi ta canta pa bo. Mi ta canta pa, mi ta canta pa bo, Señor. Cu henter mi ser. Duna bo e gloria, Señor. Cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Bendiciona, Señor, bo ta. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Bendiciona, Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Aleluya. Aleluya na nos Dios. Oh sí, Señor, nos ta alsa bo, Señor. Nos ta duna bo tur e gloria, oh Señor. Paso abo ta nos Dios, bo ta nos Creador, bo ta nos Tata, bo ta nos Salvador y nos Redentor, oh Señor. Nos ta alaba bo, oh Señor. Nos ta alaba bo, oh sí, Señor. Bo sa, nos cada uno di nos tin mester di Señor. Cada uno di nos tin mester di Dios. Y Señor a mira bo necesidad. Señor a mira e deseo di bo corazon. Señor a mira cuanto bo corazon ta anhel'é. Cuanto bo corazon ta desea pa tin Señor den bo bida, pa E ta esun cu a siu mas cu vencedor. El a mira bo y E no ta laga bo na caya. Mesun cos cu El a topa cu Zakeo, pasobra e tabata pasa y e tabata sa cu Zakeo tabata desea di mir'é. Zakeo tabata ta desea di contra cu Jesus. Señor ta mira cada uno di boso su corazon awe mehinte. Y E ta un Dios cu no ta faya. E ta cumpli cu bo necesidad. P'esey canta awe pa medio di fe, pasobra E ta mira bo. Pa e mira bo. Pa e toka bo. Pa e drenta den bo bida. Drenta den bo kasnan. Drenta den bo kurason. Kambia bo, limpia bo, transforma bo. Pa e bin sena ku bo. Sena ku bo ta nifiká ku e tin komunion ku bo. Den bo bida. Pa asina ei bo por wòrdu transformá dia pa dia. Kana den santifikashon te ora ku Señor bini bèk. Amèn. Nos ta ban kant'el. E manera Sakeo. Mira nos tambe, o Señor. Mira nos, o Señor, i hasi un milager den nos bida, o Señor. Manera Zakeo, lo mi ke subi. Mas alto ku mi por, mas alto ku mi por. Mi ke mira bo, mi ke mira bo. Angela pa bo so. I hala bo atenshon na mi. I hala bo atenshon pa mi. Mi tin mester di bo, Señor. Bisele mi tin mester di bo. Mi tin mester di bo, mi Tata. Nos ta chikitu, o Señor. Mi ta chikitu, mi ser. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. I nos ta pidió un bia mas, manera Zakeo. Manera Zakeo, lo mi ke subi, lo mi ke subi mas altu, Señor, mas altu ku mi por. Mi ke mira bo, mi ke mira bo, Angela pa bo so. I hala bo atenshon na mi, Señor. I hala bo atenshon na mi. Mi tin mester di bo, Señor. O si, Señor, nos mester bo. Mi tin mester di bo, mi Tata. O si, Señor, nos ta chikí. Mi ta chikitu, mi sa. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. amor. Hasi un milager. Bis'é un bia mas, drenta den mi kas. Drenta den mi kas. Drenta den mi bida. Kambia tur mi struktura. Sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so. Pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. O si Señor, bo pueblo ta pidi, o Señor. Hasi un milager den mi. Skucha nos, transformá, sana, o Señor. Hasi un milager den mi. Limpia nos, o Señor, duna nos di bo porshon. Hasi un milager den mi. O Señor, traumanan, heridanan, limpia, o Señor. Hasi un milager den mi. Ansiedat, miedu, o soledat, hasi un milager. Hasi un milager den mi. Tuma over, tuma nos kompleto, o Señor. Hasi un milager den mi. Danki, o Señor. Danki, o Señor. I nos ta pidi Spiritu Santu, ku ta esun ku ta kapas pa hasi pa nos loke nos no por hasi pa nos mes. O Spiritu Santu, nos ta pidi bo bini, duna nos di bo forsa, duna nos amor, duna nos dominio propio. O Señor, nos ta pidi bo, Spiritu, manda Spiritu, manda Spiritu riba nos, o Señor. Pa nos por ta kompleto, pa nos por ta saná. O sí, Señor. Bin Spiritu mi. Bin Spiritu bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu bin. Bin Spiritu bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bis'é purifiká mi. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Ku bo poder. Ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bin Spiritu bin. Bin Spiritu bin. Yena nos. Yena mi, o Señor. Señor. Ku bo gran, Ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu, bin. Bin Bin Spiritu bin. bin. Yena nos, Yena mi, o Señor. Señor. Ku bo Bo gran gran unshon. unshon. Bis'é purifiká mi. Purifiká mi, laba mi, Renobá, renobá mi, Sana, Señor, sana mi, o o Señor. Ku bo poder, Ku bo poder. Purifiká mi, Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo, mi ke ta di bo Dios. Bis'é un mas, purifiká mi, o Señor. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Ku bo poder, Señor, ku bo poder. Purifiká mi, purifiká. Laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo, mi ke ta di bo, Dios. Oh sí, Señor. Oh Señor, mi ke ta di bo, Dios. Oh sí, Señor, escúchanos, oh Señor. Oh Señor, mi ke ta di bo, Dios. Amén. Ku Señor di ku Señor di bèrdat por drenta den nos, kambia nos, renobá nos, purifiká nos, transformá nos pa nos ta e sernan ku E a destiná pa nos ta. Awe meinta ta asina importante pa nos Pidi Señor di berdad su Spiritu Santo p'e por cambia nos. Hopi bia nos ta kere cu nos ta bon manera cu nos ta. Anto hopi bia nos ke pa Señor cambia e situacion, pa Señor cambia e circunstancia, pa Señor cambia otro hende. Anto hopi tiki bia nos ta pidi Señor pa cambia nos. Anto awe meinta mi ke bisa cu no cada un di nos tin mester di Señor. Cada un di nos mester pa Señor cambia nos. Anto ora cu Señor transforma nos, keremi nos por atende cu cada un circunstancia. Nos por atende cu cada un persona. E persona di mas fafelo cu ta haci nos bida asina miserabel, Dios no ta bay cambia e pa motibo di nos. Pero laga nos pidi Señor pa cambia nos, pa nos por atende cu cada un circunstancia y cada un persona. Awe meinta, cu Dios bendiciona cada un di boso, esnan cu ta sintonisando nos tambe, cu Dios bendiciona boso abundantemente. Y awe meinta, e Dios aki, cu su bista ta fiha un bia mas riba e sala aki. E Dios cu ta Doño di universo completo. E Dios ca parcere bon awe meinta di e supla su rosea di bida den cada un di nos. E Dios ca proteha nos cu nos por ta akinan awe meinta. E Dios ey ta atento kico nos tin di bis'é. E Dios ey ke resa riba cada un di nos su curason kico nos ke presenta dilanti su trono awe meinta. Y awe meinta mi ta cuminsa primeramente cu tur esnan cu a yama Na e telefonnan, esnan na cas cu no por ta ei presente, cu a pidi Señor pa obra den nan, den nan bida, di un manera of otro. Nos tin, primeramente nos tin un gradicimento, tin mi ke cuminsa cu esey, cu un persona, un mucha muhe cu a yama dos siman pasa. Anto el a pidi pa Señor habri un porta di trabou p'e. Anto awe mainta el a bel bek pa yama danki. Yama danki no na nos, pero yama danki na Dios ku a kontestá e orashon aki. Awe mainta mi ke enkurashá kada un di nos pa nos no stòp di resa, pa nos sigui spera. Señor su tempu no ta nos tempu. Señor tin e momento perfecto pa cada cos. Y awe el a bendiciona e persona aki cu e trabou y mi sa cada un di nos nos peticionnan pone dilanti Señor. Señor tin su tempo pa contesta nos. Anto mi sa cu su silencio no ke men ni ke no ta trahando, su silencio no ke men ke no a scucha, su silencio simplemente ta nifica ke ta bezig anto e ta preparando cada un di nos pa loke cu e ta bay bendiciona nos cune. Awe meinta nos ta presentá tambe Laika dilanti Señor su trono di grasia ku ta pidiendo pa su salud i tambe pa su mama ku ta na Habai i su famia kompleto. Nos ta pidi tambe pa Astrid pa su salud, Marcia, Edward i tambe William Ku awe a hasi aña i ku Dios por bendishoná William di un manera speshal. Ku Dios por mustr'el su bondat, su miserikòrdia, su amor kada dia di nobo. Nos tin Shelamin ku ta wela di Shurdien ku ta pidi pa Dios por. Obra di tal manera ku nan por haña un skol p'e. E ta un yu outista, anto ta asina difísil pa por haña un skol spesialisá p'e. Anto e ta pidi pa Señor por hasi esaki posibel. I nos ta presentá Shurdienne i famia kompleto, su mama tambe, dilanti Señor su trono awe meinta i mi sa ku Señor lo bai obra den e situashon aki tambe. Nos tin un petishon pa Daniela ku a sali pa Hulanda en buska di en buskeda di su yu ku nan no sa unda e ta i nos ta konfia ku Señor ku si sa ku Señor lo dirigié kaminda e yu aki ta i restourá e relashon aki. Awe meinta nos ta pone nan tambe den e ka di orashon. Nos tin un petishon pa Dominico Yanga su salud ku Señor por pone su man sanador riba dje. I tambe nos tin un petishon pa un tanta ku ta pidi pa su subrino ku tin kanser den wesu pa Señor por tene misericordia di e persona aki. Ku Señor por bendishon'é, ku Señor di bèrdat por revelá Su mes na dje, hal'El e serka di dje i mustr'El kua Dios e ta. Sigui ta pidi pa su salud, ku Dios por pone Su man sanador riba dje. I tambe awe meinta nos ta rekordá Hensley un bia mas den nos orashonnan pa Señor por obra, duna dòkternan sabiduria pa por aktua den su situashon. Nos tin petishon di un mama ku dolor ku ta bisa, Señor forma mi yu di nobo, form'é atrobe i kita su dolornan, dun'ele e pas. Nos ta konfia ku Señor ta bai obra esaki. Tur bia ku mamanan a bini serka Señor, Señor ta skucha. Ora ku mamanan roga na Dios pa su yu, pa nan yunan, Señor ta intervení. I awe meinta mi ke enkurashá tur mayor, no stòp di resa pa bo yunan. No stòp di pone nan dilanti Señor su trono. Tin bia nos no ta mira e resultado mesora, pero nos sa ku Dios lo obra na su tempu debido. I awe meinta nos ta konfia ku Señor ta bai obra den e situashon ei tambe. Nos tin wiwi ku ta duna nos awe un palabra di enkurashamentu ku ta bisa, Dios ta amor, E stima nos i ke mira nos tur den bon kaminda. Dios bendishoná nos tur i no laga nos niun kai den tentashon, Ma libra nos di tur malu. Amen. Dios ta grandi. Dios bendiciona bo Wiwi cu Dios sigui inspira bo, sigui duna bo palabra, sigui duna bo sabiduria, sigui tene bo man cana cu bo cada dia di nobo te dia cu nos Señor Cristo Jesus bini den alturanan di cielo. Yahweh meinta mi ke comparti tambe un versiculo ku mi rumannan ku ta den Jeremias 18. Ora ku Señor a manda Jeremias bai kas di e alfarero. Anto ora ku el a yega, mi ta kuminsá na kuater, versíkulo kuater te ku seis. Ora ku Jeremias a yega, e alfarero tabata bezig riba e wil. Versíkulo kuater ta bisa, Ma e pòchi ku e alfarero tabata forma ku e klei a frakasá den su man. Asina el a traha un otro pòchi ku e klei, manera tabata parse bon den bista di e alfarero pa trah'é. E ora ei e palabra di señor a yega na mi, bisando, Mi no por hasi ku boso, o kas di Israel, manera e alfarero aki ta hasi? Señor ta deklará. Mira, meskos ku e klei ta den man di e alfarero, asina boso ta den mi man, o kas di Israel. Meskos ku e klei ta den man di e alfarero ku ta traha e vasnan asina bunita, ku ta spene riba e wil, anto e resultado ora ku nos mir'é nos ta keda wou. Meskos Señor ta bisa, nos ta den Su man. Anto E por hasi ku nos loke ku e alfarero ta hasi ku e klei. Basta ku nos permitié. Basta ku nos bisa, Señor, ata nos aki. Nos ta e klei den Bo mannan. Forma nos manera ku Abo ke. Anto awe meinta, meskos ku Señor a puntra Jeremias, Mi no por hasi ku e klei aki meskos ku e alfarero ta hasi. Mi no por hasi ku boso meskos ku e alfarero ta hasi ku e klei. Awe meinta Señor ta kla pa transformá nos. Señor ta kla pa forma nos di nobo. Señor ta kla pa hasi nos e personanan, e hendenan ku e ke pa nos ta. Ora ku nos bisa Señor ata nos aki. Anto awe meinta tin diferente persona ku a yama tambe den studio pa bisa públikamente, Señor, forma mi un bia mas. Señor, forma mi di nobo. Mi no ke ta e persona ku mi ta. Anto awe meinta nos ta pone Altagracia den e ka di orashon ku a bisa Señor pa form'ele di nobo. Nos tin Shelamin, nos tin tambe Laika, nos tin Leo. Nos tin Mayra. Nos tin un persona anónimo ku no keda duna su nòmber, pero Señor si sa ken e ta, ku ta pidi Señor pa transform'é, pa form'é un bia mas. Sulivien, Astrid, Ilen, Mildred, kada un di boso pidiendo Señor pa forma boso di nobo. Siegfried tambe. Yahweh meinta nos tin Marlene tambe ku ta pidi Señor pa kambi'é. E no ke ta manera e ta mas. E ke laga tambe tur e sufrimentu ku e tin i e ta konfia ku Señor lo bai hasi esaki p'e. Awe meinta kada un dje personanan aki a pidi Señor pa forma nan un bia mas, pa transforma nan, ku den nan bida nan ta mira situashonnan òf kon nan ta reakshoná, kon nan ta. Anto nan ta bisa, Señor, mi no ke ta e persona aki. Mi sa ku boso tin e eksperensia ei, pero kada un di nos tin sierto karakterístikanan. Anto ora ku nos ta konsiente dje eseinan, nos ta bisa, Señor, òf nos ta bisa nos mes, Eigenlijk, dikon mi ta mi ta hasi esaki? Dikon mi ta asina aki? Anto úniko manera ku nos por kambia esei, úniko manera ku esei por wòrdu kambiá den nos ta ora nos present'é dilanti Señor. Pasobra di nos mes nos no por kambia nos mes. Anto pió ainda nos no por kambia niun hende. Tin hende ku ke kambia otro hende, nos no por kambia niun hende. E úniko ku por kambia, ku por transformá ta nos Señor Kristu Hesus. I awe meinta. Meskos ku e personanan ku a yama den studio pidiendo Señor pa forma nan un bia mas, bisando, Señor, mi no ke ta asina aki. E por ta kualke rasgo di karakter, kualke hábito ku nos tin, kualke kos ku nos ta hasi ku nos ta bisa, Señor, eigenlijk mi no ke, dikon mi ta asina aki? Mi no ke ta asina aki, pero mi no por yuda mi mes, mi no por kambia mi mes. Awe mi hinta mi ke duna e personanan e oportunidat pa nos yega serka Señor. Pa nos bisa, Señor, Señor, atami aki. Drenta den mi kas, manera nos a kanta awor ei, drenta den mi sistema. Kambia mi struktura, kambia mi manera di pensa, kambia mi manera di ta. Hasi mi un hende nobo. Oh, yes, E God. personanan aki. Awe mi hinta sigur ku nos ta bai kanta un kansion. Mi ta invitá bo bini dilanti. Nos ta bai na rudia dilanti Señor. Nos ta presentá tur e petishonnan aki. Pero nos ta presentá tambe Bo petishon, abo sa kiko e ta, ku nos tin present'é dilanti Señor awe meinta, pidiendo, Señor, transformá mi. Meskos ku bo ta hasi, meskos ku e alfarero ta hasi ku e klei, e ta spene riba e wil, e ta primié, e ta basha awa riba dje, e ta dal-e abou, pero despues e ta form'é den un vaso asina bunita. Awe meinta, Señor ta kla pa transformá kada un di nos. Señor ta kla pa obra e loke ku e alfarero ta hasi ku e klei. E ta kla pa obr'el den nos. Mi ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi carga na mi Cristo mi ta entrega. Awe meinta, si bo tin karga ku bo ke laga serka Señor, si bo ke bisa, Señor, transformá mi di bèrdat. Awe meinta aki dilanti lo bo mester ta na rudia pidiendo Señor esaki. Pasobra Su presensia ta den e sala aki. Su presensia ta akinan, sperando riba kada un di nos awe meinta. Ken ta kompañá mi aki dilanti? Tur mi karga na mi Cristo mi Bin entrega bo mei ta entrega. Mi ta entrega. Awe meinta mi ta sigur ku bo no ke keda mesun kos. Mi ta sigur ku bo no ke keda meskos ku bo a drenta den e sala aki awe meinta. P'esei awe meinta mi ta invitá bo un bia mas. Señor ta invitá bo pa abo bini dilanti, pa bo kai na rudia Su dilanti, pa bo presentá e loke ku abo ta bisa, Señor, ata mi kurason aki. Señor, kambia mi. Señor, transformá mi. I mira loke ku Señor ta hasi den bo bida. Awe meinta mi ke pidi tur esnan ku a keda sinta, si nos por lanta para òf nos por bai na rudia kaminda ku nos ta, pasobra nos ta bai dilanti un Dios asina grandi, un Dios asina mahestuoso. E Dios aki ora nos Aserká su trono, laga nos aserk'Ele ku reverensia, laga nos aserk'Ele rekonosiendo ku e ta un Dios asina grandi ku e no tin pakiko di skucha nos, e no tin pakiko di kontestá nos, pero ku ta un Dios asina amoroso, ku apesar ku nos ta stòf di tera, pero e ta un Dios ku ta kla pa drenta i hasi diferensia den nos bidanan. Tata Santu, awe meinta. Nos ta yama bo danki, Señor. Tata, danki pa bo presencia meimei di nos. Danki, Señor, cu abo ta den e sala aki. Danki, Tata Santo, cu bo sa cu bo ta na cada un cas tambe, Señor, cu ta scuchando n'e momentonan aki. Tata Santo, danki cu abo, Señor, a pesar cu nos no ta nada, pero cu abo, Señor, ta mira nos cu wowo di cariño cada dia di nobo. Awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo pordoná nos. Pordoná nos kaminda nos a peka kontra Bo, Señor. Pordoná nos pa hasi kosnan ku no ta konforme a Bo su boluntat. Pordoná nos, Señor, pa ta talbes e sernan ku Abo no tin agrado den dje. Pero awe meinta, Señor, kada un di nos na rudia Bo dilanti. Kada un di nos rekonosiendo ku nos tin mester di Abo, Señor. Nos ta Bo dilanti, Señor, na e trono di grasia, sabiendo ku, Señor, Abo ta kla pa rèk Bo man i hasi e diferensia den nos bida. Awe meinta, Tata Santu, nos ta presentá Bo kada un dje petishonnan ku nos ta depositá den e kaha aki, Señor. Nos ta presentá Bo, Señor, kada un ku a pidi Bo, Señor, drenta den mi situashon. Señor, nos tin mester di Bo. E mama ka bai na Hulanda. E yu, Señor, ku nan ta buskando un skol p'e. Esnan ku a pidi Bo pa nan salud, Señor. Esun ku a kumpli años i ta pidi Bo, Señor, pa Bo bendishon'é. Awe mehita, Señor, kada un nos ta pone dilanti Bo trono, sabiendo ku, Señor, ya Bo a skucha kaba. Sabiendo ku ya Bo ta obrando kaba, Señor. I nos ta yama Bo danki p'esaki. Nos ta yama Bo danki pa e orashonnan kontestá tambe, Señor. Pasobra Tata Santu, abo ta e agrado ora nos yama bo danki pa loke ku bo a hasi. I kada dia di nobo abo ta obra den nos bida, Señor. Kada dia di nobo abo ta esun ku ta hasi kosnan chikitu den nos bista, pero ta kosnan ku nos no por a hasi pa nos mes, Señor. P'esei awe meinta nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa e Dios grandi ku bo ta. Danki pa e Dios maravioso ku bo ta. I danki Tata Santu p'e Dios amoroso ku bo ta pa kada un di nos. Awe men hinta Tata nos ta pidi bo tambe pa tur e personanan, esnan ku a yama den studio, pero tambe esnan awe men hinta aki dilanti, ku ta pidi bo Señor pa abo forma nan un bia mas Señor. Ku abo Señor por drenta, por laba, limpia i forma di nobo Señor. Ku abo por ranka i saka tur loke ku no ta di bo den nan Señor. Ku abo Tata Santu por depositá bo Spiritu Santu den nan, i asina, Señor, nan por kana konforme abo su boluntat. Asina, Señor, nan por wòrdu transformá kada dia di nobo, ku nan por ta mas i mas manera nos Señor Kristu Hesus. Awe mehinta, Señor, nos sa ku nos no por hasiele pa nos mes. Nos tin mester di abo, Señor. P'esei, manera Sakeo, nos ta pidi bo, Señor, pa bo drenta den nos kas, drenta den nos alma, Señor. Kambia nos struktura, Señor. Renobá nos. Duna nos un kurason nobo. Renobá un spiritu rekto den kada un di nos, Señor. Ku Tata Santu. Nos por ta e sernan ku abo tin agrado den dje. E sernan, Señor, ku abo a forma di un manera asina maravioso. Awe meinta, Señor, abo konosé kada un dje personanan aki dilanti. Abo konosé nan kurason. Abo sa kiko nan ta anhelá asina tantu pa abo kambia den nan, Señor. Tata Santo, n'e momentunan aki mi ta pousa un ratu pa nan por halsa nan kurason na abo, pa nan por pidi bo, Señor, e loke ku nan ke pa abo kambia den nan. Nos ta presentá kada un di nan, Señor, i abo lesa riba e kurasonnan aki awe meinta, Señor. O Señor, awe meinta nos ta gradisí Bo. Nos ta yama Bo danki. Danki, Señor, danki. Danki pa e loke ku Bo ta bai hasi. Pasobra nos sa ora ku nos habri nos kurason, abo ta drenta, Señor. Nos sa ora ku nos pidi Bo drenta, abo ta drenta. I ora Bo drenta, Bo ta hasi e diferensia. Ora Bo drenta, abo ta transformá. Ora ku abo drenta, abo ta saka tur loke ku no ta di abo, Señor. Ora ku abo drenta, abo ta renobá, Señor. I awe meinta, Señor, nos ta yama Bo danki pa e loke ku Bo ta bai hasi, e loke ku Bo ta hasiendo den e momentu den e kurasonnan aki, Tata. E loke ku Señor abo tin prepará pa kada un ku ta habriendo nan kurason pa abo. Segun ku abo, Señor, ta kla pa forma nan un bia mas, pa kuminsá un bida nobo ku abo, Señor. Awe meinta nos ta gradisí Bo. I nos ta yama bo danki, Tata. Danki p'e Dios asina grandi ku bo ta. Danki p'e Dios asina maravioso ku bo ta. I nos ta gradisí bo i nos ta adorá bo, Señor. I nos ta bendishoná bo nòmber santu. I nos ta halsá bo un bia mas, pasobra abo ta Dios, abo ta Señor. Danki, Tata. Danki pa skucha nos. Danki p'e privilegio aki ku nos tin di por aserká bo trono di grasia bintikuater shete. Danki Señor di sa ku abo ta e Dios ku ta skucha. Pasobra bo a bisa nos promé ku nos kaba di papia ya bo a skucha i promé ku nos kaba di pidi ya abo a kontestá. P'esei awe mehinta Señor nos ta yama bo danki. Danki pa loke ku bo ta hasiendo i danki pa loke bo ta bai sigui hasi pa kada un dje rumannan aki. Ta mi orashon awe mehinta den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Mas balanku si ku sneu lo mi ta laba mi mas blanku ku sneu lo mi ta mas blanku si ku sneu lo mi ta laba mi mas blanku ku sneu lo mi ta. Awe mainta e mensahe ta bay ta Señor forma mi un biaha mas. Ban kant'é di kurason segun nos a bai abri nos kurason pa e palabra i bisa Señor renoba mi. E karakter ku mi tin aki, loke tin mi kousando ku tristesa, mi heridanan, o Dios, renoba mi awe mainta. Renuévame. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Transfórmame, Señor. Transfórmame, Señor Señor Jesús. Jesús. Ya no quiero ser igual. Transfórmame, Señor Señor Jesús. Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas. Necesita mas. Necesita mas de ti. Necesitamos mas de Amen. Obviamente ku Dios duna bo don di oido. Riba tur kos ku nos por habri kurasonnan sinsero dilanti Dios. Pa Dios obra su kosnan meimei di nos. E ta feedback un tiki hopi asina aki grafa bai e feedback di e mic, dis e feedback. Si grafa te e feedback. Feedback un tiki di mas asina aki. All right. Algun bia Dios ta inspirá bo, òf algun bia, hopi bia Dios ta inspirá bo pa prediká un palabra mas ku un bia. Salmo 61 ta bisa ku Dios ta papia un bia i nos ta tende dos bia. I atenshon ora Dios bolbe papia. Pa abo ku ayera bo ta teya bo mente, Señor ke papia ke bisa bo. Di bèrdat, di bèrdat mi ke bisa bo. I pesan ku awe meinta tei ku no a tende mensahe djayera, Señor tin un palabra pa bo awe meinta. Awe meinta no ta yama e sala aki djis un sala. E sala aki awe meinta yama e kas di e trahadó di klei. E kas di esun ku ta traha un vas, un obra di arte pa su honra i pa su gloria. Ok? No, bai, bai e volume. No subi e volume. E ta bon awor. Bai e volume. Bai e volume un tiki asina aki. No subi e volume mas. Dis e, dis e treble so, ok? Awe mente tema, Señor. Forma mi un biaha mas. Señor, toca mi un biaha mas. Un hende cu grita e gritu forma mi un biaha mas, e gritu aki ta sugeri cu e ta bini for di un persona cu ta sinti cu el a pasa den cosnan. El a pasa den kosnan difísil, tempu difísil, eksperienshanan ferfelu. El a pasa den trato inhustu. El a pasa eksperienshanan doloroso, traumátiko. El a pasa abuso, el a wòrdu kòrtá, el a wòrdu heridá, el a wòrdu maltratá den tur forma, el a wòrdu kibrá. Ku e hende ke ta awe, e ta bisa, Señor, realmente e hende ku mi ta aki, e karakter ku mi a forma kisas debí na tantu kos difísil ku mi a pasa aden, e hende ku mi ta awe ku rabia, ku odio, ku amargura, ku frustrashon, E hende ku mi ta awe, ku e karakter ku mi tin agresivo, yalurs, òf e karakter ku mi tin awe ku mi ta kibra lié, ku mi no ta resistente, e hende ku mi ta awe amargá, e hende negativo ku mi ta, e hende pesimista ku mi ta, e hende ku no por soña, e hende ku no ta kere den su mes, e hende insigur ku mi ta awe, Señor, mi no kier ta e hende aki mas, forma mi un biaha mas. E hende mará aki na bisio, e hende mará kisas na adikshon, mará na kosa ku Señor, mi no kier ta asina aki mas. Mi no ta konformá mi mes asina aki. Mi no ta kontentu, Señor. Forma mi, por fabor, un biaha mas, Señor. Renobá mi un biaha mas, Señor. Kambiá mi kompletamente, Señor. E bida ku mi ta biba aki, sangrando, yen di doló, yen di frustrashon, e bida miserabel ku mi ta biba aki, e bida infelis ku mi tin aki, Señor, e matrimonio ku mi tin aki, e yunan ku mi tin, tur loke mi tin, o Dios, mi no ke ta asina aki. Kambiá mi i transformá mi. Awe mente mi sa ku ken mi ta papia. Mi ta piensa si un multitut grandi. Hende ku a pasa den kos i nan a terminá heridá ku sikatrisnan, heridá ta sangra, disgustá, desapuntá ku bo mes, amargá i tin bia asta frustrá di ta e hende ku bo ta ta. Bo sa si mi puntra bo e mainta? E pregunta ku a wòrdu hasi na vários okashon. Kuantu hende, si mi puntra bo e mainta, si bo puntra no kontestá mi pregunta aki. Kuantu hende, si bo puntra bo e mainta, si bo mester nanse un biaha mas? Si bo tin un chèns di a nanse un biaha mas i ta un hende, Lo bo skohe pa ta e hende ku bo ta awe? Djis lag'é sink. Si bo mester a, si bo por a skohe pa nanse un bia mas, ku sierto karakter, e sierto manera, sierto karakterístikanan, lo bo a skohe pa ta e hende ku bo ta awe? E siuda sugerí ku mayoria lo bisa, Lo mi no kier ta e hende ku mi ta aki. Òf en gran parti tin kos, tin tantu kos den mi. Oh, sí, mi tin algun virtut, mi tin kos tan bon den mi. Ma tin hopi kos den mi ku si mi por a nanse di no, lo mi bisa, Señor, por fabor, no pone e kosnan ei den mi. Mi no kier ta asina aki. Kuantu hende lo bisa, Mi kier ta e mesun hende ku ta rabelié aki bèk. Kuantu hende lo bisa, Mi mi ta orguyoso di e karakter ku mi tin aki. Awor, bo sa kuantu ta bisa, Mare Dios por kambia mi karakter. Mi por yuda, mi karakter a kousa tantu doló, tantu tristesa. E hende ku mi ta aki a kousa mi yunan doló, mi mes doló, mi matrimonionan a frakasá, problema na trabou, problema ku yu. Básikamente e problema tin di ber ku mi mes. E hende ku mi ta, ku hopi bia Mi no kier ta. Mi ta naba ku idea, mas bo komprende kon serio asuntu ki ta. Si bo puntra kuantu hende realmente awe ta felis, satisfecho, konforme ku e bida ku nan tin, ku ta felis, segun hopi estudio, e no ta pasa di 20% di poblashonnan. Nos tur tin hopi karga, hopi amargura, hopi tristesa. Si bo no ta lucha ku bo mes rasgo di karakter, bo mes debilidatnan, bo mes frakasonan, bo mes heridanan, bo ta deal ku nan tin den bo yunan, den bo pareha, bo ta víktima di un un kasá, un yu, un hende ku a pasa den kos ku awe ta kousa doló i sufrimentu. Pa nan bo idea, na Kòrsou entretantu. Nivel di divorsio a yega 70%. Práktikamente hòmber ku muhé no por biba mas. E dia ku mi ta wak korant, i si bo wak bon korant ta anunsiá morto, masha tiki bia bo ta mira awe esposo òf pareha. Ta un dama ku su yunan boich'é. Òf un hòmber ku su yunan boich'é. Aya bou ei anda pone tata di mi yunan òf mama di mi yunan. Bo ta ei? Laga mi bis'é manera ta ei. Hende kasi no por biba ku otro mas. Bo sa dikon? Nos ta bin ku asina tantu bagashe. Hende bin ku asina tantu defekto, asina tantu trauma, asina kosnan difísil, kosnan fèrfelu di karakter den relashon, hendenan dominante, hende agresivo, hende ku no por stima, hende será den nan mes, hende ku rabia, ku odio, hende ku lenga ekstremadamente skèrpi, manera kuchá, kuchú mulá, bo tin ku maba mainta, hende yalurs, hende envidioso, karakternan ku ta hasi ora nos mester biba. Bida no ta kana pasobra simplemente e karakternan ta bòts. Ki bo ta mira tambe? Ki ta pasa? Bo ta kambia dje pareha ei. Bo ntende? No puntra bo mi, komo di ki pasa tur e hòmbernan? Dikon tur e hòmbernan ta mesun kos? Dikon mi tin tantu mala suerte ku hende hòmber asina aki? Bo ta ku mi ta? Dikon mi tin tantu mala suerte ku ku damanan asina aki? Tur ku mi topa ta mesun kos. Sin realisa ku bebe boso no problema ta un te damanan no, un te kabayeronan, ta mi mes i mi demoñonan den mi ta stroba mi ku bo te mi ainda. Anto tiki bia nos ke face nos mes. Bo e tipo di temanan ku hopi no gusta face nos mes, wak ken nos ta den spil. Anto nos a keda blame otronan, blame otronan, sin realisá ku e problema ta si bo a kasa dies bia, sinku bia, shete bia, kos no ta funshoná bo ainda, mi por maginá mi, ta maginá mi den tur e shetenan, tur shete ta demoño. Bo no pensa ku tin bia por ta tami tin un problema ku ta hasi òf ku ami ta lanta e demoño den nan tur? Bo ta pensa òf òf tin kos den mi? Alright, dus awe meinta mi ke pa nos hasi un reflekshon, pa no wak niun hende rondó di bo awe meinta, so mi tambe ta wak mi mes. Bo ta kere mi tampoco tin demoño den mi? Tin cosa ta. No, demoño no, demoño por bin den mi. Pero bo no ta kere tin rasgo, si mi tin yu di Dios, yena ku Spiritu di Dios. Pero bo no ta kere tin rasgonan di karakter ku mi ta bisa, Señor, awe mi ta bisa, danki Dios bo a kambia mi, Señor. Laga mi bisa asina. Tin cosa, danki Dios bo a hasi mi otro hende, Señor. Pero tin cosa mi sa si mi a keda manera mi tabata awe, Dios sa unda lo mi ta. Bo sa mi tin un spiritu masha rebelde, ha? Mi tin un spiritu rebelde. Mi ta bisa, mi, mi, mi tin un spiritu rebelde. Kada bes mi tende inhustisia, mi tin un spiritu rebelde. Ora mi mira tin bia abuso di hende of kos, mi, mi tin un spiritu den mi ku ta bisa e kos aki no por. Pero danki Dios. Señor ta usa e rebeldia ei pa krea solushon. Danki Dios ku Señor a kambia mi. Si Señor no a kambia mi, Dios sa unda lo mi ta awe. Amen. Ke men di nos tur tin kosnan tin bia ku nos a deseá di kambia. By the way, un par di aña pasá promé ku pandemia, e asosiashon di sikólogonan aki na Kòrsou, bo sa ke el a bisa? Bo sa ke sikólogonan a bisa? Kòrsou, atenshon! Kòrsou ta mas di mitar di Kòrsou, di nos poblashon, ta asina profundamente traumatisá ke nan a pasa den kosnan doloroso, nan a pasa den sufrimentu, doló, abusu, negligensha, enfin, palabranan duru ta kibra nan ku nan ta mester di tratamentu sikológiko. Ke mi si nos ta den e sala aki awe mèrdia, Of awe mainta, mitar di nos aki banda mester di psicologo y psiquiater. Pero esnan lo bisa si ta nan. No, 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 laga mi ki banda tambe. No, no. Si ta nos, mitar di nos mester di guia, mester di tratamentu. Bo sa kon serio asuntu aki ta? I bo ta mira tambe, bo ta mira tur kaminda nos komportashon komo hende. Hopi hende mecha kòrtiku kòrtiku. Kla pa rebentá, intolerante, hopi hende kon rabiá. Bo ta mira muchanan kon kara rabiá, bo ta mira kara será, gewoon fe chikitu. Hende ku rabia, hende ku odio. Bo a ripará, nan ta tira un atrako, sea ku hende grandi. Bo a kohe su kosnan kaba. Pakiko splika mi bo tin di batié tambe? Bo nota como bo tin rabia, tin tin un sed di vengansa den bo, tin amargura den bo, tin un cos completamente robes den bo. Oh Señor, yuda nos awe mainta. Laga e mensahe aki sink. Laga e mensahe aki sink awe mainta. Mi ta spera tur ku ta skucha den mi Kòrsou mester dje mensahe aki awe mainta. Um, plam'é, share, kompartié. Anto bo sa, hopi be di bèrdat, e bèrdat ta kosnan ku nos tin. Hopi relashon ta funshoná awe. Mira na trabou, kunda ku bo bi konflikto entre koleganan, konflikto entre doño di trabou, konflikto tur kaminda, rumannan ta e kas tan pará ta putri basha abou, pasobra sinku ruman por bin di akuerdo pa kiko hasi. Karakternan ku ta stroba nos di por dialogá, ki por interkambiá, egoismo, yalusí, envidia, si ami por haña e kas, awor niun di bo sa un ta hañ'é. Bo ta pone pia pa blòkia kosnan, kosnan heridá, kosnan ku ta stroba nos tendenshanan di alkansá nos potenshal i komo konsekuensha hopi bes sufrimentu, doló i tristesa. Pero no ta bo so. E apòstel Pablo, San Pablo ta skibi un kamin den Romano kapítulo shete, tene apòstel Pablo aki, Mi no ta komprondé mi mes. E di, No e bon ku mi ke. Mi ta hasi, ma e malu ku mi no ke, ta esei mi ta hasi. E di, Wak, den mi miembronan, den mi mente, den mi kurason, mi ke hasi e boluntat di Dios. Mi ke ta e hende ei ku bon kualidatnan. Mi ke ta e hende ku ta duna pas, e hende ku ta pordoná. Mi ke ta e hende ei. Ma di ma den mi miembronan mi ta mira den mi un otro lei ku ta tene mi prizonero, ku mi no por hasi loke mi ke. Net loke mi no kier hasi, ta esei mi ta hasi. Ma mira kaba kuantu, sera e porta pa mi por fabor aki bananan, si tio hende sera, di sera e porta sera. Un hende bisa obviamente, wak, si tin, mi ta un hende, Señor, mi sa ku mi lenga ta skerpi. Mi sa ku mi tuendo mi por kòrta hende mal kòrtá ku mi palabranan. Señor, mi no kier ta asina aki. Pero bo ta yega dal un situashon ta presentá i ata bo a papia palabra, bo mes despues ta duel bo. Pablo ta bisa tende aki, mi no kier ta asina aki. Mi sa kua ta e rason ku ta stroba bo. Señor, mi no ke e kos aki mas. Mi no ke e debilidat aki mas. E hende será den bo mes aki, bo no ta papia ku niun hende. Bo ka sa bisa bo, mi no por biba ku hende será asina aki. Ken bo ta? Final di kuenta, o ruman, bo kier ta otro, pero bo no por. E di e ora ei, ami hende miserabel, ken lo libra mi? Pasobra mi kier ta así, mi kier hasi loke ta bon, mi kier ta e hende ku mi a soña di ta, mi kier ta e hende felis, mi kier ta e hende ku ta komprondé, e hende ku ta pordoná, pero ata mi den rabia. Mi kier ta e hende ku dominio propio, pero mi no tin nada di dominio, i e ta skla mi puntra, Hende infelis, ken lo libra mi di e kurpa di e morto aki? Romano kapítulo shete, Pablo ta bisa asina ki, Ami hende miserabel, ken lo libra mi? Den San Juan 10, Jesus tambe ta bisa asina ki, Wak, e di enemigo a bin pa horta, mata i destruí. Hopi nos wòrdu formá bon. Ora bo nanse, ruman, ora Dios a formá bo den barriga di bo mama, e no a formá bo ladron. E no a formá bo atrakadó. E no a formá bo ta papia palabra malu, zundre, pasobra ni sa bon sa nada dje kosnan ei. Pablo a bisa, E enemigu a drenta pa hòrta, mata i destruí. I awe tin hopi hende matá, hopi hende heridá, tin hopi hende ku palabranan duru a matá bo. Bo a tende kos di kasá, di èks, di yu, di mama, di tanchi, di wela, di maestro di skol. Min sa, bo a wòrdu matá, bo a wòrdu heridá, bo a wòrdu kibrá den bo integridat, kibrá den ken bo ta, bo soñonan a wòrdu kibrá. Bo a wòrdu kribá komo hende, a yama bo nòmber, a na bo títulonan, a na bo kosnan, a diskriminá bo, a tentá bo, a buli bo, i awe bo ta un hende ku bo no kier ta. Anto enemigu bin pa hòrta, mata i destruí. I tin meba rekurí na kosnan robes pa bo sobreviví. Ma Hesus a bisa, Ma bin pa boso tin bida abundante, so mi sa ku boso no tin bida abundante. Hesus su promé mensahe riba tera, e di, ma su promé mensahe tabata esaki, Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungi mi prediká libertat na esnan esklavisá. Libertat na e katibunan. Awe mi sa ku Dios ta katibu di bo mes. Katibu ke men bo bo no ta liber. Bo ke ta liber di bisio, bo ke ta liber di sierto kosnan, liber di sierto karakternan. Bo ta yalurs di mas, bo ta paranoid, bo ta esaki, bo ta esaki, bo ta agresivo, bo ta rabia lié, bo no tin kontrol. Bo ke ta liber. Hesus a bisa, Mi mensahe ta, M'a bin pa duna bo libertat. I bo sa di ken spesialmente? Libertat di bo mes. Amen. Libertat di nos mes karakternan, libertat di nos mes demonionan. E tin pa bini na boso libertat i pa proklamá e aña agradabel di Señor. M'a bin pa duna boso libertat di opreshon, boso liber di opreshon, oprimí, kos ku ta stroba bo di avansá. I bo sa dikon? Hopi be e rasgonan di karakter, e kosnan ei den nos ta stroba bo di avansá. E ta stroba bo di adelantá, di alkansá bo potenshal, di ta e hende ku bo mes ta soña i ta deseá di ta. Apòstel Pablo ta bisa e ora ei, Ken lo libra mi di e kurpa di e morto aki? Oh, oh, Jeremias ta pone esto aki, Jeremias diesocho. Nos tèks ku a wòrdu usá awe, Jeremias diesocho, versíkulo uno te ku kuater. Yu di ruman, pa rápidamente soña e tèks aki awe meinta. Jeremias diesocho, versíkulo uno te ku kuater. Oh, awe meinta, Señor. Papia, O Señor, kibra kadenanan awe mainta. Jeremias diesocho, versíkulo uno te ku versíkulo kuater. Duna nos un man pa nos pone teksto rápidamente awe mainta, pa nos por avansá den tempu, pa nos por kemensá den klaridat. Jeremias diesocho, versíkulo uno te ku versíkulo kuater, e ora ei ta e mensahe pa awe mainta. Mi a bisa bo e lugá aki awe, awe ta wòrdu yamá, awe nòmber di e sala aki ta Kas di alfarero. E kas di alfarero. I e palabra di Señor a yega serka mi, bisando, Awe mi ainda komo mensahero dje palabra di Dios, e apòstel Pablo a bisa, Mi no tin bèrgwensa dje evangelio, pasobra ta e poder di Dios pa salba. Awe mi tin bisa bo si tin poder den Hesus pa salba. Tin poder pa kambio. Tin poder pa transformashon. Pasobra si un hende ta den Kristu, e ta un kreatura kompletamente nobo. Tur kos bieu a pasa, tur kos bieu a pasa, i ata tur kos a bira nobo. Bo ke yama Dios danki, dun'é sinku di aplauso pa e poder di Dios. Bo ke duna Dios un aplauso ku Dios sí tin poder? E palabra di Señor a aserka mi bisando, Jeremias, versíkulo dos, versíkulo dos, Lanta bai na e kas di alfarero, i ayanan lo mi anunsiá mi palabranan na bo. Versíkulo tres, E ora ei mi a bai na kas di e alfarero. I nèt e tabata hasi un trabou riba un wil. Bo sa e alfarero tin ta traha pòpchinan di klei, vasnan di klei, kos ta bunita, obra di arte di klei. E hòmber ta bisa, el a yega, e profeta ta yega i nèt e alfarero ta formando for di e klei un obra di arte. Awor mi ke pa bo sa, Dios a forma nos, bo ta forma e obra di arte for di tera, for di klei. Di kiko Dios a forma nos e promé bia? For di stof di tera el a forma nos i el a supla su espiritu den nos. Awe mainta Dios e tabata formando e obra, el a kue tera, el a kue loke ta nada, loke ta abou, I Dios ta meskl'é ku awa i ta forma klei. Awe mainta bo por tur hende trapá, ruman. Bo por tur hende ku bida a heridá. Hende por a trapá bo, bida por a trapá bo, mamai por a trapá bo, e èks por a tratá bo, hende por a bisa bo kos pa kibrá bo, pero awe bo bo sa Ku Dios ta bai forma bo. Dios por kue loke ta nada pa hasi algu. E di, Mi ta e Dios ei ku por kue loke ta nada, loke mundu ta despresiá, loke mundu ta tira afó, loke mundu ta bisa un ta konta, pa mi demostrá mi poder. Haleluya! Awe mainta e ta kue, anto ora ta forma e klei tin bia, ta forma e klei, bisa trapa e klei, ma ta forma e klei, i e klei ta riba e wil. Bo sa e wil ta kos ku ta spin kaminda bo ta trae klei, pone man, dun'é forma, dun'é figura, dun'é e e loke mester tin pa si e algu presioso ei, e trabou ta riba e wil. Obviamente e alfarero aki representando Dios hasiendo su trabou den e hende. Versíkulo kuater. Ma e popchi, of e pochi, of popchi, manera bo ke yama e mainta, poppetjesnan, poppetjesnan. E popchi of e pochi ku alfarero tabata forma ku e klei, el a frakasá den su man. Oh, e klei a frakasá den man di e alfarero. El a kuminsá forma un klei bunita. Ki palabra Dios a bisa? Bo a wòrdu temerosamente maravioso trahá. Bo a wòrdu maraviyosamente formá. E Pablo ta, Salmo 89 ta bisa, bo ta bunita. Bo a wòrdu kreá temerosamente bunita. Jeremias a bisa, Promé ku bo a wòrdu formá ya mi a konosé bo, mi a konsagrá bo. Bo a wòrdu traha speshal, i Señor, e mi plannan ku bo ta grandi. Ora Dios a formá bo den barika di bo mama, skohé bo entre miyones di simia, e ta tin un bon plan ku bo. E di ora Dios a forma su intencion ta, El a crea bo den su imagen y den su gloria pa nos por ta manera dje, pa experiencia amor, pa nos ta victorioso, pa nos ta mas cu vencedor. Y by the way, prome cu ba nanse caba, ba competi cu un cantidad di simia y ba vence. Ba nanse vencedor awe mainta. Ruman, bo ta nanse pa triunfo. P'esei awe mainta, no conforma bo mes cu bida fracasa. Haleluya! No conforma bo mes cu un bida mediocre. No conforma cu sufrimento. No bisa ta hasta tin debe caba. No, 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 no. Bo ta e alfarero, bo ta e wiel riba Dios su man. Ma e wiel ta fracasa den e man di Dios. Ora Dios ta forma hende, e ta forma hende bon perfecto. Ma pa hende ta completo felis, el a crea hende liber. El a crea nos liber. Pasobra bo no ta completamente felis si bo no ta liber. Pens'é. Tanten bo ta catibo, bo ta obliga na haci loke hende ta bisa, bo por ta felis completamente. Ta p'esei Dios a krea hende tambe liber. I for di libertat, nos promé parientenan ta skohe pa desobedesé Dios, pa kibra relashon ku Dios i pa saka nan mes for di man di kibra relashon i saka nan mes for di man di e trahadó di klei. I piká ta drenta e mundu aki i e klei ta frakasá. Hende ta skohe pa desobedesé, skucha na bos dje enemigu i piká ta drenta e mundu aki, e klei ta frakasá. Nos ta skohe pa sali for dje man di Dios ku ta forma kosnan presioso i piká ta drenta e mundu aki. I for e piká drenta e mundu aki, nos tambe ta nanse. Beibel a bisa nos, Palabra di Dios ta bisa ora piká drenta e mundu aki, Ku tera a wòrdu maldishoná. Dios bisa Adam tende ki pa bon motibu tera i tur kos lo ta maldishoná. Ku sodó i bo frenta lo bo traha. Lo bo traha duru. E muhé lo haña yu ku doló i final di kuenta bo ta bolbe bèk na stòf fe kaminda bo a wòrdu tumá. Dios a pronunsiá ku lo tin sufrimentu, doló den pasobra piká den e klei a frakasá den e man di Dios. I bèrdat, bo ta mira SPJ, manera piká den e mundu aki, e hòmber ku e muher kuminsá pleita, ta bo falta, te kolebra su falta, nan ta pleita ku otro. Despues rumannan ta lanta, yalusí ta drenta. Esun ta hasi un sakrifisio na Dios, e su sakrifisio ta bai ariba, esun ta wak su sakrifisio, No, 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 mi n'por mira e progresá, mi n'por gene. Ta lanta envidia, rabia, yalusí, kompleho, i e ta lanta mata su ruman. Fuera piká drenta e mundu aki, piká drenta e mundu aki. I Beibel ta bisa nos ku dor di piká di un hende, dor di maldat di tur hende, piká a pasa di generashon pa generashon. Ku rason Skritura ta bisa tambe, Señor Dios ta bisa, Mi ta un Dios yalurs, ku ta bishitá maldat di generashonnan te na di tres i kuater generashon. Ke mi tin kosnan awe mainta atenshon. Kiko a pasa ku e klei? Ki a pasa ku nos? Ok, na promé lugá piká drenta e mundu aki i e klei aki a frakasá. Ok, Beibel ta bisa nos ku nos a frakasá i kos lo pasa di generashon pa generashon. Ke mi kualidatnan malu ku a drenta awor lo pasa di generashon pa generashon. Awe meinta, e kousa, e rason, nos ta wòrdu formá di ta e hende ku nos ta basá riba dos elemento. Oke, dos kos ta determiná ken nos ta. Number uno, herensia, genétika. Beibel no a bisa bo ku e piká di Adam lo pasa di generashon pa generashon? Maldat, rasgonan lo pasa di generashon pa generashon. Anto awe tin hopi di nos sufriendo kosnan ku ta simplemente bon por yuda ba hered'é òf ma hered'é di generashonnan. Tur hende awe wak bon, kasi tur komportashon straño ku bo mira, bo buska bai ariba, bo ta haña un hende ku ta tin mesun kos ei. Pasobra ku awe nos sa ku asta kualidat ta manera ladronisia, nan ta bisa si bo bai bon, si bo bai un hende ladron, bo bai ariba den generashon ta tin un bisabuelo hende tambe ladron. Den tur kos, nos ta hereda kosnan, nos ta hereda karakter. Si bo bin di un kas, bo bebe, bo mira pa kuantu bia tur mi, bo wak bo mi tanchinan, abuela, tur ta tin mesun kos. Dikon e famia aki nos no tin suerte ku hende hòmber, bo sa? Mi bisawela mas grandi ta tin problema ku buchi e tempu aya. Pero mi wela tambe, ma, mamai tambe ta tin problema. Pero despues, i ora bo mira bon, tur mamai, mamachi, gra, tur ta tin e mesun problema. Nos tur tabata hendenan sumamente skerpi. No buska nos lenga, bo ta ei? Anto e kos ta pasa di generashon pa generashon bin abou. Anto yam'é kualke rasgo di karakter bo kabe mainta, ruman. Si bo ta rabia lié, si envidia, yalusí, hendenan agresivo, hende, hopi kos nos ta heredá. Tin hende simplemente ketu ku no ta papia nada, ku no ta ekspresá. I bo mira bo i bisa un mesun kos. Un mama lo bisa bo, bo sa, e mesun kos na mi yu ku awe abo ta pasa, ama pasa ku bo tata. Bo ta ei? Pasobra nos ta hereda kosnan, tur kualidat nos ta hereda. Tin kos bo por yuda bo mainta. Tin hende hòmber ku debilidat pa saya, nan no nan no por ta fia ni kiko nan hasi. Primintí Dios, Señor yuda mi, mi ke ta ke kasá aki so Señor, pero nan no por. Ma ora bo tende, bo ta tende ku, ah, pero anto ratu, su tata tambe ta tin tres, kuater yu djafó. Ku tantu, tantu, tantu. Oh, bubui Kiko tambe, bo tende ta diestres yu e ta tin. I awe ta na morto bo ta tende kuantu yu e ta tin, dje bieu di antes. Bo ta bai ariba te ta skonde kos. Ata, ta famia nos ta. Pa bo tende, ah, aya riba tambe ta tin, ah, bubuchi, ah, on, on, kiko tambe ta ta. E mesun kos. Rasgo di karakter, kos ku nos ta heredá, debilidat ku bo por yuda tin biaha. Bo por yuda, bo por yuda, asina bo ta. Tin kos ku nos ta heredá di nos mayor, tantu kos tan bon komo kos tan malu. Ki karakter bo kaba mente? Hende agresivo, hende ku no tin dominio propio. Ke number uno, herensia. Anto bo ta ferfelu, bo no kambia bo herensia fásil, a. Beibel di no, e luipard no por kita su manchanan. Etiopia no por kambia kolor di su kueru. Kon bosnan ta pensa ku bo ta hasi bon ora bo a kustumbrá hasi malu? Herensia ta ferfelu. Kibe nos tur tin kosnan heredá, debilidatnan, kosnan di karakter ku bo por bisa mi, bo bo mega puntra dikon mi ta asina aki? Bo e rabia ku bo mes bisa dikon mi ta rabia, rabia, rabia asina aki? Ma ora bo kòrda, ata! Mi ta kòrda kon mamai ta, ora bo kòrda mi bo ta mamai tambe ta rabia, bo ta kòrda ah ke mi hopi, kuando ta puntra dikon mi ta asina aki? Dikon mi ta asina aki? Mi no ke te hende aki, karakter ku bo no ke, temperamento ku bo no ke, pero nos ta tin hende familiar di naturalesa, familiar dimas, bo ta ei? Fami unda ke yega ta bo bèrgwensa. Ey, shatan ku a familiar, lete lete tur kaminda. Ma ora bo wak ariba su tata ta eksaktamente mesun kos. Potrèt di dje ta, bo ta ei? Bo por yuda. Tin bo por yuda. Tantu esun sera ke men tin kos ku bo no por yuda bo mente. Tin mester debilidatnan, inklinashonnan pa sierto kosnan. No sa ku awe inklinashon pa sierto bisionan ta mas fuerte sierto hende. Hopi bes si bo tata, bo bisabuelo ta humadó, e chèns ku awe abo ta huma ta muchu mas grandi. Nos no tin kosnan heredá, tur kos awe tin un elemento heredá. Pero bo ta kòrda ora hende a peka, Dios a bisa dos kos. E di, tera lo ta maldishon, e kos lo pasa di generashon pa generashon, genétika, e palabra génesis ta di prinsipio, Genética ta exactamente dje mesun palabra di principio. Awe nos papia genética, bo sa, bo ta, bo ta, bo ta kòrda unu nos a bisa kosnan ta e cosa den bo gen. Un gen ta parti di un cromosoma. Bo sa kiko tin den un gen? E DNA. To DNA por bisa awe asa yu di ken bo ta. Tende ki? Awe DNA ta asina, ke mi DNA ta bisa bo no exactamente ta yu di ken bo ta. E ta bisa bo ku tin kualidatnan den bo ku ta eksaktamente awe nos por disi bisa e hòmber aki no por ta tata dje yuki basá riba DNA. Pero bo sa kiko DNA ta? Dos kadena ku ta inkluí molekül di fosfat, ta kadena. Bo a ripará ku tin kosa di kadena ta di generashon pa generashon? Meskos ku DNA spesifika ta pasa kosnan asina ei nos ta pasa kos di generashon pa generashon. Ma e di dos elemento ta. Bijbel di, E ambiente, Señor di, tera awor lo ta maldishoná. E ambiente lo bira tóksiko. Yahweh mainta, hopi bia nos ta loke nos ta den e kosnan ku nos pasa. Si bo lanta den un kas kaminda unda tin kòmbersashon, Bo a kustumbrá aki ta resolvé problema ku gritamentu, ku insulto, ku menasa, ku palabra malu? Awor si fe chikito e konai ba tende ruman, ba siña atraves di, si bo ta forma karakter, bo siña e manera pa resolvé konflikto ta grita. Ba mira mamai ku papai ta grita, awor abo tin problema, bo ta hasi eksaktamente mesun kos. So bo a dje pa hered'é. Anto bo a mir'é tambe, bo ta ei, bo a lanta den dje tambe. Dus e ambiente den kua nos ta lanta determiná ken nos ta bai ta. Bo a lanta den un kas kaminda bo a mira violensha, bo a mira kosnan ke e ta afektá bo, bo no por ninga awe. E mucha ta mira un spons ku ta apsorbé tur kos den su ambiente. Tin bia amigunan bo ta lanta den ambiente di amigunan ku ta hiba bo na kosnan ku bo no por logra. Pero hopi hende ta lanta den un ambiente kaminda bo tin abuso di tur forma. Bo sa kiko abuso físiko pa hasi ku hende? Bo sa kiko un hende ku wòrdu batí manera bati bestia, manera bati huda? Bo sa ke ta asina na su balor? Ta kiko mi ta pa wòrdu batí asina aki? Bo sa kuantu hende ta lanta ku rabia awe? Muchanan ka lanta ku awe ta bati otro. Bo sa dikon? Nan a sinti tantu slano i nan ta komprende otro idioma. Bo ntende bisa bo esaki asta muhé mester e sla de bes en cuando pa e tende. Pasobra te idioma esei ta comprende. Pasobra e no ta comprende e idioma di comunicacion. Te idioma di sla e conoce. Anto sta e pusta boca prome cu bo come un sopi di djente bo ta ei e ta pasobra bo a lanta cu agresion. Bo bo ta víktima di abusu, víktima di falta di amor, víktima di kosnan asina aki. I pa kolmo, e muhé tambe ta binchi a banda di un kas kaminda mamá ka ta pusta boka, ta purba bo ta mira ki ta pasa. Mi por ta swak si, pero drenta kushina saka kuchu i warda bo kurpa, bo ta ku papá mainta. Ha? Tin damanan sumamente agresivo, hòmber di miedu di nalga, mi sabi, nan por papia bati boka efo. Pero ni ni riska, bo e kuchu, bo te a baño di zeta manera antes ta, bo ta kòrda? Di zeta kayente. Ke bo no por yuda, e ambiente determiná. Hende wòrdu abusá. Nos ta eksperensiá tur sorto di kos. Abuso emoshonal. Bo sa kuantu hende a lanta tende palabranan duru ku a kibra bo. Fe chikitu e ambiente a bisa bo, bo ta esaki, bo ta esaya, bo ta gordo, bo ta flaku, bo ta pretu, bo tin mal kabei, tende ei. Pasobra bo kabei tin ki krus, bo kabei ta malu. To bo ruman ta un tiki mas mihó ku bo e si tin bon kabei. Bo ta ei? E ta un tiki mas kla ku bo e si tin bon koló. Anto abo no tin bon koló. Ki significa ora bo tende palabra no ta kibra, destruí, bo no ta bira nada. Bo ruman si, esaya no. Bo ta comprende cu bo destruya compleho di inferioridad. Sinti ku bo no ta bon pasobra bo wòrdu kibrá asina tantu. Bo a bin ku un plan, un soño a krak bo. Bo ta komo bo ta bira un hende ku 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 no por balorá, bo no haña balor, bo no tin balor di bo mes. Hende bisa bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo ta bestia, bo ta mahos, bo ta muchu haltu, muchu pretu, muchu gordo, bo pier muchu fini, enfin bo orea. Bo a misa kuantu kos hende por a tende i ku ta lanta ku kompleho. Lanta kompleha. O palabranan duro. Tiene ke tende palabra. No ta bisa bo tende aki. Mi konosé hende bisa mi ta tin dies aña. Te awe mi ta kòrda, mi por lubida nunka mas. Un hóben di ku mi. Awe el a kai será tantu bia ta den ko grandi da afó nan. E di ku mi ta kòrda komo ku dies aña el a buska Kristu. Lamentablemente el a bai. E ku dies aña di mi ta kòrda bon bon un dia mi mama a insa mi Dal mi abou bisa mi, Maldita sea e dia ku maña bo, bo ta mesun kos ku bo tata demoño. I ta loke bo pronunsiá tin e ta bira tambe. Yam'é demoño, yam'é bestia, bis'é ta bira nada, e ta e bergonsa bo kara, pasobra bo ta profetisá riba dje. Entonces nos ta pasa den kos. Abuso emoshonal, abuso físiko, abuso seksual, pa un papia mes di kuantu hende awe, ho, tantu mucha hòmber komo mucha muhé. Bo ta mira tantu LGBT, LGBT, ku nos a papia di kuenta nan tin derecho, sí. Bo sa ku un gran mayoria di LGBT'ersnan tin hende ku tabata víktima di abuso seksual? Oh. Bo sa kuantu tabata víktima di abuso? Laat mi konta bo, si mi papia ku masha hopi. Víktima di abuso seksual. Bo sa ora mucha hòmber wòrdu violá ta puntra ta kin mi ta? Ora mucha hòmber wòrdu vilmente violá e ta kuminsá puntra ken mi ta? E mucha muhé violá ei tur ora e trat'é komo kiko ta tene manera hende manera un bestia, bestia di bèrdat ke mi hende asina. Tene un mucha chikitu tene viol'é vilmente asina ei. Bo ta kumprende su identidat, kuantu rabia e ta lanta, kuantu odio e pone kontra hòmber, bo ta kumprende ainda? Bo ta komprende? Si hòmber ta simbolisá abuso, maltrato, enfin, pakiko mi mester hòmber? Na mi mucha muhé ku ta mas zacht, mas rustig tòg, bo ta komprende awe? Awe mi masha problema den pais di identidat, bo ta bai bèk na infansia, bo ta haña kousa. Anto bia bo ta pasa den kos, no? Bo ta siña loke nos ta yama, awe mei nos ta den poko sikologia tambe, sikiatria, e ta e ta fine, ok? Sikologo Cristo ta papia awe mei, ta ta bin restorá, danki Dios pa Cristo si. Tin bia bo ta pasa den kos, atenshon awe mei ta, bo ta pasa den kos. I e mucha, e hende ta desaroyá mekanismo di defensa. Wak e ta natural den nos, bo no ta para tuma gòlpi. Si un kos ta bini den bo direkshon, bo man ta lanta, un piedra bin sin bo sa, bo ta hala òf bo bo ta pone lanta e man. Ken bo ta forma defensa pa bo no wòrdu herida. Anto hopi be hende ku pasa den kos ta forma defensanan tin bia ku no ta bon, pero ta su manera pa e no wòrdu herida mas. El e konta su mama ku Tio, amiga di mama, a mishi ku mi. Un mucha di apenas diesun, diesdos aña. Mama, tio, mucha! Wak pa bo no papia kos ei nunka mas! Loko bo ta, kens bo ta. E mucha ta klap sera no. Hamas le papia di nada ku ta hasié doló. Bo sa kuantu hende sera den nan mes tin? Sa kuantu hende ku no ta habri pasobra mi no ta konfia niun hende mas. Tur bia ku mi a konfia hende mi a terminá heridá, Destruí tin hende hasta na grandi pareha nan a bay kontra nan pareha un pida kos den nan infansia wèl nan a haña un la. Koe ka pasa un mucha binti trinta aña pasá e hende a bay konfia un kos asina aki di ta mi kasá mi mester por kont'é un tiki di mi kosnan pero si tin kos den mundu no konta niun hende mes konta Cristo nan bo ta ei? Pasobra te so por manehá na tin biaha. Gloria a Dios pa Cristo Jesus awe mainta. Pasobra e si ta Señor kabayero, e si ta Dios. E ta tira kos na bo kara, bo ta ei? Ma tin hende a bai, mi no ta konta niun hende nada. Pasobra mi a bai papia na tir'é na mi kara. Bo ta ei? Tin hende ku a bira será den nan mes, no ta papia ku niun hende pasobra mi no ta konfia niun hende. Tin hende pasa asina tantu kos, nan wòrdu traishoná asina tantu bia, engañá asina tantu bia den infansia, fe ku rumannan ku awe nan no ta konfia niun hende. Bo t'ei? Bo konosé e gainan òf e kabayeronan ku unda ku bo bai nan a kore wou unda bo bai? Ey, bo t'ey, bo t'ey unda ku bo bai, pero ta ki paranoid, deskonfiá ta den su igra. Bo t'ey ku ainda, pasobra el a el a wòrdu engañá dos bia, dia ta chikito e djesun djesdos aña un frei a engañ'é dos bia, e e e despues e no konfia niun hende mas, e no ta konfia e dame ku niun hende mas. Bo por ta e santu di mas grandi di misa, e ta yega un dia pasa e foa na por ta misa asa ta na misa pa bini di bèrdat. Bo t'ey? Bo t'ey? Oh, e por bisa bo, bo baba, el bai buska bo na trabou un dia. Ah, anto tin mi a buska bo, awe ta control, ah, control. Ta ken, ta ken, ta ken, ta, ta ken e, e, e gai bo kuminda ei? Ta un kolega? Sí, pero bo sa, bo sa, bo sa mira, bo sa, bo sa, bo sa un familiar. Ki tin? Ken e gai ta? Ma bisa ayera tiene bisa bo hasta sinta den misa mes. Misa, ba keda bai pastor un kos, ba keda bai pastor straño. Mi kisa basta knip ojo pastor, bo tei? Desconfia hende paranoid. Mi kisa ba knip ojo kune. Mi kisa bo gusta este pastor, so mi bo guste, bo tei? Oh, hende des, rasco nan ku hende ta biba kune ferfelu. Hendenan mentiroso. Nan a wòrdu engañá asina tantu pa nan ska, nan a kuminsá gaña. I gaña bira parti di nan forma di ta. Hende ku ta keda gañá bo, bo no kere nada ke bisa bo. Bo ta oí? Hende ku por hura bisa bo asta pa bida di mi mama kaba gañá bo awor, bo ta oí? Pa bida di mi yunan gañá bo. Nos ta formando karakter, basá riba kos ku pasa den. De mekanismo di defensa. Tin ta bira será den nan mes, otro ta bira agresivo, otro ta bira pa niun hende hasi mi daño, ami ta lanta grita promé. Tin bia, bo e mucha malo mucha na skol e atenshon e tin mester. Anto hopi bia nos mekanismo di defensa por nifiká tambe tin bia ku ban bisa bo bo ta skonde di traha un otro hende ku bo no ta. Anto asina nos a destrua lo nos yama trastorno di personalidat. Hendenan narsista, hendenan paranoid, hende schizoid, ku mester sosiopatanan eksaktamente, borderliners, bo sa nan bon, bo mester den sikiatria, bo ta así, borderliners, hendenan ku problema di, i nos sa ku awe tur ta hende e manera ku nan a reakshoná, ku nan a deal ku trauma, e manera nan a a a a maneha trauma, eksperensia traumátika den nan bida. Tin bia kosnan heredá, anto huntu eksperenshanan ferfelu. I esei ta forma loke hende ta. I hopi, by the way, ta rekurí ora ei na kosnan ferfelu. Tin bia pa suprimí sintimentu, hopi a terminá di salando un pida cheiba, asina ki dis pa bo lubidá bo problemanan, pa bo lubidá e palabranan di cheiba bo kai den otro kos, den alkohòl, den bisio. Awe, p'esei bo ta bai bèk, kasi masha tiki hende ta droga so. Of alcohol so. Tras di dje tin otro problema mas tambe. Tin un bashí, tin un trauma, tin otro experiencia. I asina bo por sigui bai awe mainta analiza tur comportacion bo ta mira cu hopi bia cu ta causa disfuncionalidad den matrimonio, den tur caminda pasobra simplemente e cos ta bai. Tin bia e casá cu bo tin nobo awe no, e ta bira victima di cosnan cu bo tata tin, bo sa tin muchanan grandi agredi nan tata. Tin gana di zundra nan tata, damanan ku tata ta teipa nan, etsetera. Ora, e hende kosnan di gana di bisa nan tata e tempu aya, ha? Pero nan lanta siña tata, tata un tei, tata un tin kariño, tata ta kiko, ata tata ta pasa ku yunan di otro den outo ta bai pasa pita bo na pia ta kana den solo, tata papia ku yu di kriansa ta bai. Bo ta ei? Anto bo ta kuma tin bia en ke bisa abe ko, ma mañan ku Dios ke, Ora e tin un pareha, E pareha ei abo ta bai e slanan ku e tata mester a haña. Bo ta bai meinta? Anto no únikamente tin bia e kos ku bo a sinti falta di dje tambe. No únikamente e kosnan robes ku bo a pasa aden, ma e kos ku bo no haña amor, komunikashon efektivo, balor, wòrdu apresiá. Mi ta puntra bo meinta, kon bo bira un hende ku ta apresiá, balorá hende, halsa hende, duna rekonosementu na otro ora abo nunka wòrdu balorá òf masha tiki bia i bo a tende bo ta esaki bo ta esaya? Ta fásil bo ta kere? Mas bien bo ta haña yalusí. Bo ta mira na Kòrsou, no su por hende otro nada. Kuantu hende por bisa un kolega, ey, mi ta orguyoso, mi ta kontent. E ta kosta nos apresiá, elevá otro hende. Hopi hende bo ni stima. Bo sa kon difísil ta pa stima si bo no wòrdu stimá? Loke nos konosé ta pashon di momento, sí, sèks and fun, pero stima berdadero, sakrifiká berdadero, ku por buta bo mes lugá di otro hende ku empatia, masha tiki hende tin. Difísil duna loke bo no a risibí. Ta p'esei hopi den matrimonionan ta funshoná. Hopi den matrimonio ta e hende, ta e hendenan ku nos a bira pa kos ku nos a pasa den ferfelu i kosnan bon ku nos no a haña. I nos tin bashí di nan. Nan mi sa, mi ta komprendé kasá di mi, ke ta bon mucha hòmber. Bon kasá. Trahadó te fin. Pone plaka riba mesa. Ma e hòmber ta seku, mi ta bisa bo. Bo ta ei? Hòmber ta seku, mi ta bisa bo. Hòmber ta seku, fiel, bon trahadó. Kiko mi bid'é pa hasi? E ta drecha, mi drecha kas. Bon mucha hòmber, bon mucha hòmber, bon mandaste aki. Pero e no tin idea, e no tin plan, e no tin meta, e no tin nada. Ma ken a siña e kosnan aki? Bo sa ken ta laf? Bo sa ken ta seku? Hmm. Si bo no sin expresá cuanto ta costa nan bisa, ey, cuanto dama, lem puntra cuanto dama bo bisa nan casá cu confiansa? Ey, dushi, awe nochi mi tin mester di bo. Bo tin miedu, bo tin bergwensa, djon sa nan ta pensa ki mi ta mesora, ta ki a pasa bo, ta ken bo a mira, ta ke, bo ta ey, ey, nos tin tantu, pasobra nos no sin expresá. Komuniká. Awe mei nos tin di rekonosé nos ta biba den un mundu ku ta leu. Hòmber a kant'é, Nos ta biba anto den un mundu rabiá. Nos ta, si un mucha no por yora, nos ta leu fi paraiso. E mundu bo ta den. Hopi hende tristu, hopi hende amargá, hopi hende frustrá. Oh, awe mainta. Pero awe mainta danki Dios ku e mensahe no ta kaba akinan. E mensahe no ta kaba akinan. Pasobra e historia no ta kaba einan. Tende ki Señor Dios ta bisa aki, di e klei ku el a forma. Versíkulo kuater mi ta kuminsá lesa bien abou. Atenshon. Mi ta bai, mi tin tiki largu, mi tin mi por yuda, mi ta papia hopi, ku mi heredá tambe, bo sa ku mi pai ta papia masha hopi mes, mi por yuda. Pero pone atenshon, nos a spurba ki ta interesante, no drumi, ok? Si tin men, tin biaha nos siña skucha tambe, by the way, ah. Tin hende no por skucha pasobra nan no siña skucha. Right? I tin a siña papia di mas pasobra nan a siña papia di mas. Ban spera e kombinashon funshoná obviamente. Ok, versíkulo kuater. E pòpchi a frakasá den e man. Asina el a traha un otro pòpchi di klei. Awe mi ke bisa bo, danki Dios ku esaki no mester ta final di bo historia. Dios por traha un vershon nobo di bo. Aleluya. Duna mi Dios un aplauso awe mainta. Dios por traha un vershon nobo di bo awe mainta. Tende Señor aki. El a traha un otro pòpchi ku e mesun klei. Awe mi ke bisa bo, e por kue bo pida pidanan kibrá ku bo ta, restorá bo bèk atrobe. Haleluya! Haleluya! E ta e Dios ku por kue bo na wèrki, hasi bo kompleto bèk atrobe. Tuenda awe mende bo karakter, bo dignidat, bo nòmber, kiko ta na wèrki? Ki hende bisa di bo awe mende? Kiko bo di? E por restorá bo awe mende. Man di Dios! E man di Dios lo restorá bo un biaha mas. E ta bisa e ora ei, Manera mi ta forma e klei di nobo, manera. Tabata parse bon den bista di awor mi ta informa bo. I mi bisa bo, ora Dios bolbe hasi algu, ora Dios hasi e di dos bia, wak Dios bon. E di dos bia ta mas grandi ku e promé bia. E di dos bia ta mas fuerte ku e promé bia. E promé bia ta tin pa bo ta rabu, ma e di dos bia pa bo ta kabes. Aleluya, awe ma ainda e promé bia kisa ta pa frakaso, ma e di dos bia pa bo ta mas ku vensedor. E promé bia débil, ma e di dos bia fuerte. Aleluya. E promé bia ku ta kibra lié, ma e di dos bia resiliente, resistente. E promé bia dudá i insegur, ma e di dos bia mi sa ken mi ta. Mi sa den ken mi fe ta. Mi sa awe ken mi ta. Mi ta kontentu di ta hende ku mi ta. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Versíkulo sinku i seis, rápidamente. E palabra di Dios yega bisando mi ora ei, versíkulo seis. Señor ta bisa, Mi no por hasi ku bo, kas di Israel. Anto Israel ta e nòmber nobo di Jakòb, a. Kòrda Dios beta e di dos bia. Ma bisa un bia, wa no tabata, hopi no ta e promé, ta e di dos. E promé yu tabata, tabata Kain. Ma ta Abel tabata Dios a skohí. E yu mas grandi tabata, tabata Ishmael. Ishmael tabata e yu mas grandi. Ma Isaac tabata Dios a skohí. Abo di mira guera den Oriente awe, bo sa ta ken ta bringando ei? Ta Ishmael ku Isaac ta bringando. Bringando a kenda mas grandi. Pero Dios a bendishoná Isaac. E ta un nashon bendishoná. Bo por envidi'é kuantu bo ke, ma Dios a skoh'é. No tabata Jakòb su promé salida ora Dios kambia su nòmber hasié Israel. Bo tin ku maba mainta. No tabata Abram su promé salida ora Dios bolbe yam'é Abraham. Bo ta ei? No tabata Esau ruman mayó, sino Jakòb, e di dos. I pa N papia mes, no tabata e promé Adam, ma e di dos Adam. E promé Adam débil k'a kai, ma e di dos Adam, Jesucristo nos Señor, vensedora, triunfadora, grandi, mahestoso! Un aplauso pa di dos Adam. Awe mainta, bo ta kla Pa loke Dios ke hasi den bo awe mainta, bo por picture e obra di Dios ora e forma bo un bia mas di nobo. Bo ta kla awe mainta? E di mi, mi por hasi bo hende nobo. Meskos ku e klei ta den mi man, asina bo ta den mi man. E ke bisa bo awe mainta, whatever ku bo pasa den, Tabata un oportunidat pa Dios demostrá ki klase di Dios e ta. Hesus ta topa un hòmber tambe siegu, nase siegu, ku a pasa kos den e bida aki. El a terminá un limosnero, el a terminá tira kanti kaya, el a terminá awe yam'é un adikto tira kanti kaya. Tur e ta trap'é, tur e bebe malu di dje, e no ta nada, e no ta bira nada. Disipelnan a puntra Hesus, Señor, dikon e hòmber akí a pasa den tantu kos? Bo ke puntra dikon ami? Tur ta puntra dikon ami awe mainta? Dikon mi ta hende ku mi ta aki pasobra bo a pasa den hopi kos? Nan a puntra Hesus, ta ken su falta? Ke hòmber akí a nanse siegu, ke el a sufri tantu asina, ke el a pasa den tantu kos? Bo ke puntra dikon bo a pasa den tantu kos abo? Bo ke puntra dikon ami? Mantene Señor akí. Ken a peka? Disipelnan por pregunta, Su mayornan òf te mes? Pasobra di bèrdat ta konosí ku tin bia kos ta pasa di generashon pa generashon. Ma tende Hesus aki, apesar di generashon pa generashon, loke a pasa ku e gai aki, ku el a nase siegu, no ta motibu di su mayornan ni e mes, ma e ta un oportunidat pa e obranan di Dios keda manifestá den dje. Awe mente ruman ka pasa den kos, hóben ka pasa den kos, hende ka pasa den kos. Bo sirkunstansha ta un oportunidat, aleluya, pa e obranan poderoso, e obranan mahestoso, e obranan ekselente di Dios keda manifestá den bo bida. Bo ta kla awe meinta? Oh, yama Dios danki bia asta pa e kosnan ei, pasobra nan a provoká Dios pa intervení den bo bida awe mainta. Anto babe, Jesus ke bisa tambe, stop di blame. Sa keda wak mamai ku papai bo ta ei? E di mama ku tata. Tin un momento ora Dios presenta den bo bida, stop di wak ken su falta. Pasobra lo bo keda blame bisa maldito mamai, maldito papa ku mi ta asina aki. Mi Jesus ke bisa mi ke hasi bo hende nobo. Tin di bisa bo no, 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 no. Da, da, ku mi ta asina aki awe, danki mi ta bisa bo na e tio grandi ei. Hende ka muri 30 aña pasa. Hende ku muri 20 aña pasá. Hende ku biba nan bida ku sa mes ku bo tei. Abo ta amargá bemendo rabia, amargura, tristesa, sed di vengansa. Laga los den e nomber di Jesus awe mainta. Pordoná pasado pasobra Jesus ta kla pa hasi algu nobo. E di mi ta kla e kos aki a pasa pa mi obra keda manifestá den dje, pa mi gloria keda manifestá den dje. Awe mainta. Hesus ta bisa e ora ei, algu mester pasa. E mensahe obviamente titulá Señor, forma mi biaha mas. Awor forma ke men krea mi biaha mas. Forma mi di nobo. Oh, den San Juan capítulo 3, ta bin un homber ta Hesus den anochi. San Juan capítulo 3, versículo 1. San Juan 3, rápidamente, San Juan 3, versículo 1. Ta bin un homber ta Hesus den anochi. El a mira e milagernan ku Hesus a hasi. El a mira Hesus kura enfermonan, saka demonio, kambia hende su karakter, mira hende. E ta bin seka Hesus, Hesus, San Juan kapitulo uno, rapidamente, San Juan kapitulo uno. E ta bin Judea, obviamente, Judea ruman tiende ta, si, San Juan kapitulo uno. El a mira e milagernan aki, el a puntra Hesus, Kon hende por hasi? San Juan tres versikulo uno, San Juan tres, San Juan tres versikulo uno. E ta puntra ora ei, Kon, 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 kon el a mira e milagernan di Hesus? I awe mainta bo ta sirbi Dios hasi milager. Pasobra ke mi sa awe mainta, pa un hende unda bes su karakter ta formá, pa bo kambia no ta fásil. Una bes bo tin tur bo trauma, tur sikatris, tur herida, no ta fásil kambia. Laga mi bisa awe mainta, mi a traha kasi tres aña. Arts assistent psychiatrie. Den opleiding pa bira psichiater. Na caminda m'a stop. Bo sa dicon? M'a realisa cu ken nos ta cura di berdad. Bati nan cu remedi, se nan stijf, en fin, pero cuanto nos a cura di berdad? Cuanto hende awe ta bisa m'a bay psicoloog tanto bia ruman. Psicoloog ta mas loco cu mi. Cuanto hende sa bo bay e pareha bisa e hom bay psicoloog no. Bay haci kico? Cerca ken? Mi ntende kens. Bo ta mas bo ta mas cu kens pero ami ntende loke mi psicoloog. E psicoloog mes mester yudansa y berdad psicoloog no mester yudansa. Negen van de tien bo tende? Pasobra by the way hopi be tiende ka studia psicologia bo sa dikon? Nan kier a studia pa comprende nan mes. Dikon mi ta asina kompliká? Dikon mi tin tantu problema pa studia psikologia pa komprondé nan mes? Bo ta ei? Bèrdat? Right? Ke men, mi ke pensa bo mente ku psikiatria, psikologia ta limitá. Hende ta bai prizòn sali mesun kos. Drenta sentro sali mesun kos. Pasobra una bes ku karakter ta formá huntu ku herensia, bo no ta kambia fásil. Pero obviamente danki Dios pa Cristo Jesus y e poder di evangelio, pasobra e si por haci un hende un criatura nobo, haleluya. Obviamente duna Dios pa su palabra aki, si un hende ta den Cristo y Cristo ta den dje, e ta un creacion completamente nobo. Duna mi Dios dies secondo di aplauso, obviamente. Loke trahadó sosial, sikiater, sikólogo, niun por hasi, Kristu por hasi awe mainta. Oh, Beibel ta bisa, Hesus ta bisa den e buki di Jeremias, Akaso tin algo imposibel pa Jehová? Akaso tin algo muchu difísil pa Jehová? Mi no por forma bo bèk di nobo? Oh, awe mainta. E si por. Oh, e si por. Cristo di e poder di Dios. Laat mi tin bia tienda hasta bai misa. P'esei awe mente no no wak puente misa. Wak pa bo den Cristo. Tin hopi den misa, den religion, den denominacion, ma nan no ta den Cristo. P'esei nan ta den misa, mes un demonio den misa. Den mi forma, mesun broyonan ku nan a forma pafó, nan ta forma den misa tambe. Si Kristu do kambia bo, drenta kambia bo kurason, si bo hende nobo di bèrdat, ta p'esei tambe bo evangelio no ta un evangelio, no ta un evangelio di kambia kondukta. P'esei mi tin masha problema ku evangelio di simplemente kristian ku mi stoi huma, stoi bebe, stoi kore kaya, stoi kiko, stoi kiko, stoi kiko. Pasobra esei ta kambio di kondukta. Bo mester un kambio di paden, bo mester un hende nobo, karakter nobo. Anto esei ta kristianismo. E otro ta religion. P'esei ora mi invitá bo aseptá Kristu i nanse di nobo den Kristu, no ta religion. Ta e poder di Dios ta baha pa hasi bo hende nobo. E hòmber aki ta fari, e ta binse ku Hesus den anochi, e ta puntra Señor, versíkulo, versíkulo dos, versíkulo dos. Versíkulo 2, E hòmber ta bisa Hesus di anochi, e ta bisa, Rabí, nos sa ku bo bin di Dios, pasobra niun hende por hasi e milagro ku bo ta hasi, hasi hende liber, kambia hende di bèrdat, kambia disipelnan, hòmbernan ku ta wòrdu yamá ku un yu di dònder ta bira santu despues, ta Dios so por, ala Dios so por, oe, Dios so por, oe. I esei ta evangelio, e poder di Dios pa salba, poder di Dios, no di hende. No di organisashon, no di nòmber. P'esei no tin salbashon den religion, ta den Kristu tin salbashon awe mainta. I hopi hende ta kore for di Dios pa kore pa religion, pasobra religion ta strobando di mira Dios di bèrdat. Hesus ta bisa e ora ei, si bo tabata ke mira milager, bo ke mira transformashon. Versíkulo tres, Hesus ta bisa e hòmber aki, versíkulo tres, versíkulo tres. Hesus ta bisa tende aki, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo. Tende Hesus aki. Si bo no nanse di nobo, si mi no forma bo un bia mas di nobo, si mi no rekrea bo, si bo nanse di nobo, bo no por mira e reino di Dios. E reino di Dios, no Bijbel ta bisa, no ta comementu y bebementu, sino gozo y paz y victoria den Cristo Jesús. E reino di Dios, aki mende milager ta tuma lugar. Jesús no a bisa busca e reino di Dios y tur cos ta bin di mes. Caminda, Jesús a bisa tambe, bo no, si bo no por mira e rey, e cosnan cu mi ta haci aki, e milagernan aki, si bo no nace di nobo, bo no por drenta, bo no por mira e reino di Dios. Bo tin di nace di nobo. P'esei obviamente e tema ta, Señor, forma mi un biaha mas. Pero kiko men nacementu di, con nos por nace di nobo? Wak versiculo cuater. E hòmber ta puntra Hesus, versíkulo kuater. Yu di ruman atras pa mi mente. Nikodemo ta bis'é, Kon un hende por nanse ora e ta bieu kaba? Kon e por nanse ora ya bo bira grandi kaba? Kon mi por kuminsá un bida nobo ora mi karakter ta formá asina ki mi ta kaba? Kon mi por? E di, Akaso mi por drenta barika di mi mama i bolbe nase? Un pregunta basta lógiko. Kon, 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 kon? Versíkulo sinku, Hesus ta bis'é, versíkulo sinku, Hesus a kontest'é, Di bèrdat, awe meinta no tum'é di mi, tum'é di Hesus. Hesus ta bisa e hòmber aki, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di awa i nase di spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. E di, No straña bo ku mi ta bisa bo ku bo mester nanse di nobo. E di, E bientu ta supla Bo no sa unda ta bai ni di unda ta bin. Asina ta ku esnan ku a nanse di nobo. Ta bay tin un kambio den bo ku bo mes no por splika. Bo mes ta bay wak e hende bieu bisa unda e gai bieu aya a keda. Ta presenta un sirkunstansha bo mes ta bisa, wete ki, si ta sinku aña pasá mi ta bisa bo, si nan a intentá kontra mi nan lo a sa Ken mi ta? Lo mi bira un kos ku no ta sirbi, mi ta bisa bo. Palabra komun awendia. Lo mi bira un kos ku no ta sirbi. Pero awe bo ta bendishoná. Aleluya! Aleluya! Ah? Bo mester puntra, unda mi ta? Unda hende a keda? E hende ku ta bira un kos ku no ta sirbi, awe ta bendishoná. Dios ta resa pa bo, ta animá bo. Oh, e poder di evangelio awe mainta. Mi ta alabá Dios pa su poder awe mainta. Duna Dios un aplauso pa e poder awe mainta. Mesus ta bisa awe mainta. Si bo no nanse di awa i di spiritu, mi ta konkluí djis, mi ta konkluyendo, pero mi tin di kabe tema, i ta asina importante obviamente, pasobra esaki ta kontesta. Tende Hesus aki. Si bo no nanse di awa i di spiritu, ken bo tin di nanse di awa i spiritu? Awor, tur bida ta bin for di simia. Tur bida ta bin for di simia. Un simia madurá, un simia ka pasa kos den e bida aki, un simia ka para na e palu ei. Te hecha, pasa den tur kos. Anto bo pa e simia bo tin di planta, e fruta mester bira hechu hechu na palu, bo ta kòrda? E mester a pasa tur kos, tur bientu, tur tempestad. E simia madurá ei mester wòrdu derá. E simia bieu ta wòrdu derá, un simia bieu, i pa for di e suela ei lanta un planchi nobo. Atenshon! Bo sa ku den simia tin tur kualidat. Den un simia tin tur kualidat. Awor ki a pasa ora nos a wòrdu formá e promé bia den barika di bo mama? Bo sa ki a pasa? Un simia di bo tata, un simia di bo tata a wòrdu depositá, el a pa kompetí ku mas hopi simia. Anto e simia ta yega na e eisèl, ku ta e webu di e hende muhé eisèl, ku ta den kaminda den e den e eilei di Santa bin e den e tin di top'é. Anto e zaadcel aki e promé ku yega, promé ku yega ei, mi sa ken siña bo landa pe taba yega, bo ta ei? Mi sa ken siña bo landa pasobra Dios ta ke pa bo nanse. P'esei mi sa bo ta mas ku vensedor, ha? No konforma ku derota. P'esei bo wòrdu forma bon, ta na kaminda kos a bai robes, ta palabra hende kibrá bo, pero Dios ta ke bo indeshon ku bo. E promé simia ku drenta e ta pasa e membrana òf e vlies ku ta kubri awa ei, e zaadcel ta penetrá bien aden. Ora e zaadcel ei penetrá bien aden, e awa ei ta sera su tras e membrana, niun otro simia no por drenta. Ku otro palabra, e simia ta wòrdu derá den e awa. Oh! Anto einan e zaadcel aki ta uni, ku tin bintitres kromosoom, ta uni ku e eicel i ta forma e promé embrio enanan i bida ta kuminsá. Dus ora un zaadcel wòrdu derá den e awa, tur mata si bo planta simia, atenshon, si bo no der'é ku awa e no ta nanse. Plant'é den tera seku si no tin nada di vògt, e no ta nanse. Dus e mester wòrdu derá den awa. By the way, unda ora e yui wòrdu formá, ta wòrdu formá den e barika dje mama ei, unda e ta drumi? Den e barmoeder, den e plasenta. E ta drumi nuebe luna den awa. I un dia e awa ta kibra i for di e awa ta bin afó i bida nobo ta kuminsá. Hesus ke bisa, Dje mesun manera, tende Hesus, si bo no nanse di awa i di e Spiritu, bo no mira Reino di Dios. Bo sa dikon? Dios tin di planta un naturalesa nobo, un simia nobo. Anto e simia nobo aki ta e Spiritu di Dios. E Spiritu Santu, bo tin di nanse di nobo. Oh, atenshon awe mainta. Kon Hesus a nanse? Hesus tabata triunfante, viktorioso, tòg? E tambe a nanse for di barika di Maria. Pero ki Beibel ta bisa bo? Beibel a bisa, Loke lo nanse fo'i bo lo wòrdu ingendrá pa ken? Pa Spiritu Santu. Ke mi ta simiña di Spiritu Santu a embarasá Maria. Dje mesun manera, ora e hende bieu wòrdu derá den e awanan, símbolo di morto dje hende bieu, deramentu dje hende bieu, krusifikshon dje hende bieu, Dios den e awa ei ta pone un simiña nobo. Spiritu di Dios. I loke lanta for di e awa ei ta un hende kompletamente nobo. E proseso aki pa medio di fe ku nos ta kere ku e hende bieu ta wòrdu derá i e hende nobo lanta ta boutismo. Bo a tende mi papia di religion awoki? Bo a tende mi papia di kuenta bira katoliko, adventista, pentekostal, baptista? Bo a tende mi papia di nuista mi mainta? Mi ta papia di nasementu di nobo den Kristu Hesus. I esaki ta evangelio awe mainta. Di esaki mi ta papia. Ta p'esei Hesus a bisa, Bai prediká evangelio na tur kreatura. Esun ku kere i ku ta boutisá lo ta salbá. Lo tin un bida nobo. Pasobra esei Hesus ke mendi ta e hende bieu mester wòrdu derá den e awanan. P'e bida bieu pa medio di fe bo tin di kere Dios i den un obra milagroso Señor ta pone den e hende nobo ei di su Espíritu. Ora Hesus Hesus a yega na Jordan komo ehèmpel pa tur ku mester bini despues dje. El a yega na Jordan pa e wòrdu boutisá. El a wòrdu boutisá i tambe a bai bou di awanan. Símbolo di bida bieu ta keda atras. Bo tin, esei bo tin di kere, ku awe mi ta wòrdu krusifiká, e hende bieu ta muri. E hende ku tur su amargura, ku tur su trauma a muri, e hende ta wòrdu derá. I for di e awa ei, ora Jesus ta landa for dje awa ei, Beibel ta bisa bo, shelu a habri. Shelu a habri. I e Spiritu Santu a baha den forma di palomba, i el a keda riba Jesus. Dje mesun ta p'esei Beibel ta papia di nase di awa i nase di spiritu. Den boutismo hende mester wòrdu boutisá ku spiritu santu, ta e kos mas importante. Mester boutisá den Kristu Hesus. Bo tin di risibí e spiritu di Kristu. Ta p'esei tambe tin hopi hende den iglesianan ta mesun mal pasobra nan no a risibí e spiritu di Dios. Spiritu di Dios ta trese kambio. Riba e spiritu ta bai ta keda riba Hesus. E ora ei e bos ta grita i ta bisa asina aki, bos fei shelu, Tata ta bisa, Esaki awor ta mi yu stimá. Esaki ta e yu nobo. Ata e yu ku mi a forma di nobo aki. Ata e yu nobo aki. Esaki ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. I bo ta mira e Reino di Dios. Bo ta mira e milagernan. Bo ta mira e kambio ku mes no por splika kon. Bo no sa di unda, bo no sa kon. Pasobra bo a nanse di awa i bo a nanse di e Spiritu. Awor komo predikador di evangelio, Señor a bisa nos bai den henter mundu predika evangelio aki na hende. Tur ku kere Dios i ku ta boutisá lo ta salbá pa eternidat, ma den e bida aki nan lo drenta e Reino di Dios pa mira milagernan nan no a mira promé. Nan ta bira un kriatura nobo. Dios ta bira di bo hende kompletamente nobo. Si bo kere Dios berdaderamente, esei bo tin di kere, lo bo ta un hende kompletamente nobo. Tur kos bieu a pasa bai i ata tur kos a bira nobo. Djasabra awor i djadumingu awor ta bai tin boutismo. Den Cristo Hesus. Scucha bon, m'a splica bo bautismo, ami no ta papia di religion, ningun momento. Y ora bo worde bautisa, ta den Cristo bo ta worde bautisa. Den ken? Den Cristo. Pa e bida bieu caba, pa e simia bieu worde dura, y pa Señor for di awa ey forma un hende nobo. Mi ta invita tur hende, si ainda Bo no a dal e stap di fe aki. Bo no a wòrdu boutisá den Kristu Hesus pa haña e bida nobo, e Spirit di Dios baha den bo i bo nanse di nobo. No bandona e sal ki awemente sin duna bo nòmber. Mi mes lo yama bo personalmente durante e siman papia ku bo, pa bo komprondé kiko Dios ta bai hasi den bo bida. Otro siman lo mi papia kiko lo sosodé ora Spirit di Dios ba den hende. Kiko men ora bo a nanse di nobo di bèrdat i Dios pone su Espíritu den bo. Bo sa ken e Spirit di Dios ta? E ta bina bo e poder di Cristo, e presencia di Cristo, hasta e karakter di Cristo. Amen? Bo ta bira un hende nobo. So, Cristo a nanse den bo, ruman. Bo ta bira e poder di Dios, e presencia di Dios i e karakter di Cristo. Bo ta bira un hende completamente diferente. Gloria a Dios awe mainta. I mi a mira cientos bina Cristo. Niun a keda mesun kos. Tiu hende awe por instrumá bisa bo mi tabata, pero awe Cristo a kambia mi hasi mi hende nobo. Tiu hende ku a wòrdu wak na man, drai wak rònt, wak rònt, hende ku Cristo a kambia nan bida, a wòrdu boutisá, aseptá Cristo i nan a wòrdu kambiá. Mira nan ei. Loke Dios a hasi pa nan, e ta bai hasié pa bo tambe. Gloria a Dios. Awe mainta, niun hende, si bo no wòrdu boutisá, Pa bo nanse di awa e spiritu, no bandona e sala, bin pidi rumannan fo'i dje bo para na porta ke bukenan duna bo nomber pa e fin di siman aki, djasabra of djadumingu proximo, para na porta, no bandona, y by the way Dios tin tempo pa tur cos, bo sa? Bo no t'ey pa coincidencia awe mainta, Señor di bay na cas di alfarero eynan mi tin papia cu bo, si awe bo dal e stap di fe aki, Bo wowo lo mira cosa cu nunca bo a mira prome. Loke wowo no a mira, loke orea no a tende, ta loke Dios tin prepara pa esnan ta stim'é y confia den dje. Dios bendiciona bo. Mi ta invita niun delante bin dilanti. Mi ta invita bo simplemente na final awe meinta, si bo no a wordo bautisa den pa regeneracion y bida nobo, duna bo nomber pa djasabra of djadomingo proximo. E ruman ta bai para hende ku bo nòmber i bo telefòn pa mi ta bai yama bo, nos ta ban papia, bo ta komprendé ki desishon importante ta den nòmber di Kristu Hesus. No ninga Hesus. No importa ken bo ta awe, bo esaki ta bo úniko chèns, e úniko manera ku bo ta un hende kompletamente nobo. Awe mainta mi ta pidi ruman Rutsel pa su orashon. Por tin awe mainta hende ku a entrega nan bida na Kristu den pasado, pero awe ku a bisa, Señor, awe mi rekonsagrá mi bida na bo. Spiritu Santu un bia mas, bin biba den mi, renobá mi. Loke mi a risibí den pasado, duna mi forsa renobá, renuébame, Señor. E ruman ta bai kanta e alabansa ei, ruman Grace a pará na porta kaba, awe no banda na e sala aki sin duna bo nòmber. Pa bo wòrdu bautisá den Kristu Hesus. Mi ta ripití na atrobe, no ta asuntu di bautisá bo den religion. Bo ta bira yu di Dios dje Altísimo, bo ta mira kos ku bo wowo no a mira promé. Duna bo nòmber, no banda na e sala ki awe meinta, sin disminushon es fin di siman aki. Pone alabansa Renuébame. Segun nos ta kant'é awe mainta, Señor ke toka bo di nobo awe mainta. Renuébame, Señor. Nos por hasi orashon final awe mainta. Señor renobami. Despues dje alabansa aki, mi ke rumannan pone alabansa ta bisa Señor ta meimei di nos. Si abo bisa Señor renobami, kisas bo a asepta Cristo den pasado pero bo por a slip. Kisas bo a wòrdu boutisá pero bo no ta sigur ku bo risibi e Spiritu di Dios pero abo bisa Señor mi ke. E ruman Grace para na porta kaba tuma tur nòmber awe meinta. No laga niun nòmber bai. Sin dal e stap importante pa Cristo bai meinta. Landa para bai meinta. Si bo bisa Señor, si bo bisa Señor cambia mi awe meinta, renoba mi. Señor sa canta awe, pone mano pa bo curason. Señor bisa awe meinta, mi ke saca bo curason di piedra. Bo kurason heridá, mi ke hasi bo un hende nobo. Awe mente bisa, Señor, segun nos ta kanta alabansa pone mano bo kurason, Señor, renobá mi, kambia mi, mi no ke ta asina aki mas. Renobá mi, Señor. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro. Necesita ser cambiado. Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Awe mainta, el a bisa, Señor, transforma mi. Sera bo wowo, bisa, Señor, cambia mi. Ora bo sali, skirbi bo nomber, esnan cu no a entrega ainda. Pa nan wordo renoba, pa hende nobo nace. Pero pa esnan cu acepta Cristo den pas ver algo, bisa, Señor, renoba mi, transforma mi. Si na caminda tin cos cu no mester ranca, ranca y transforma mi. Sera bo wowo, pone man riba bo curason y canta bisa, Señor, transforma mi. Transformame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Transfórmame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, Porque todo lo que hay dentro de mí necesita necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Enviamos, Señor, renuévame. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Porque todo, Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de, necesita más de ti. Necesita mas. Necesita, necesita, Señor. Necesita más de, necesita más de ti, Señor. Bisa dan necesito mas de ti. Necesita, Bisa Señor, mi tin mester di bo. Necesito. necesita más de Bisa, Señor, toca mi mente, si, Señor. Cambia mi, Señor. Necesita más de Cambia mi curason, Señor. más de ti. Cambia mi alma, Señor. Necesita más de Cambia mi mente, oh Señor. Necesita mas de Cambia mi completamente, Señor. Mi Tin mester di bo, mi tin mester. Duna mi di bo Espíritu, Señor. Necesita mas de ti. Haci mi, haci mi, Señor. E hende nobo. Haci mi, Señor, e homber cu bo ke pa mi ta, Señor, be meinta. Haci mi e mujer cu bo ke pa mi ta, Señor, be meinta. Haci mi e hoben cu bo ke pa mi ta, be mainta, Señor. Haci mi, Señor. Haci mi nobo be mainta, Señor. Danki Dios, un aplauso amén. Ta lo que te hace. Aleluya. Awe mi quiero gabo un bia mas. Bo no ta aki den pa casualidad. Señor bisa bo mi te forma bo un biaha mas. Ningun hende cu ainda no a nace di awa y spiritu no bay sin duna bo nomber. E enemigo ke destrui bo. Kisas ta bo ultimo chance pa bisa, Señor, forma mi un biaha mas. Te alaba bo, Señor. Señor. Awe mi hinta mi sa ku tal bes tin di nos ku nos ta sinti ku nos no ta kla pa e desishon aki. Pero awe mi hinta mi ke bisa bo ta e úniko ser ku por hasi e kambio ei ta nos Señor Kristu Hesus. Diestres aña pasá amba tuma e desishon ei. Anto awe mi por bisa ku un tin ni un dia ku mi a ku a duel mi ku mi a tuma e desishon ei. Pasobra e úniko ser ku di bèrdat por transformá nos, manera mi bisa mi ta tin henter un lista di kosnan ku Señor mi ke kambia. Anto e úniko ku por hasié ta Señor. Anto ora mi a entregá mi bida, mi por bisa mi bida a kambia. E persona ku mi ta awe ta danki na Kristu Hesus. Hallelujah. E persona ku mi ta awe ku por stima, Oh, ku por hallelujah. mustra miserikòrdia na otronan, Oh, danki ku Señor. por reflehá Hesus, ta pasobra Hesus ta den mi. Anto e por ta den mi solamente pasobra mi a asept'é un dia. Anto awe meinta mi por bisa ku mi ta mihó ser, mihó mama, mihó kasá, mihó kolega, mihó tur kos, solamente danki na Kristu Hesus. No Hallelujah. pasobra ami a purba, mi a Oh, purba sí, hopi. sí. No pasobra ami a proponé pa kambia, mi a proponé i mi a determiná pa kambia ku Kristu Hesus, rekonosiendo ku ta E so por hasié. Anto awe meinta di bèrdat si nos ke ta un bida, nos ke tin un bida nobo, ku nos bisa nos no ke ta e ser manera nos ta mas, tuma e desishon aki, ku ta e mihó desishon den nos bida. E mihó desishon, no solamente p'e kambia nos, pero p'e duna nos bida eterna, ku ta loke ku ta konta den e bida aki. Pasobra no nos a biba e bida aki, anto nos a pasa bai. Pero ku nos ke tin un bida ku ta dura pa semper, ta solamente den Kristu Hesus. I awe meinta mi ke hasi e invitashon huntu ku Dòkter Reichel, duna bo nòmber. No ta importá ku bo pia ta tembla. Sabi ku bo no lo bo no tin duele, regret, e desishon aki, pasobra ta e mihó desishon ku bo por tuma den bo bida. Tata Santu, awe meinta nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta yama bo danki pa bo palabra. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo presensia. Señor Dios, nos ta yama bo danki ku abo ta un Dios asina bon, ku bo ta un Dios asina maravioso, asina amoroso, ku abo, Señor, a disidí di manda bo Yu pa e muri na un krus pa kada un pekador, Señor. Tata Santu, mientras ku nos no ta meresé nada, pero abo a manda e loke ku ta asina presioso pa bo, muri na un krus pa asina nos por haña pordon pa nos pikánan, ku nos por wòrdu rekonsiliá ku abo, Señor, ku abo por transformá nos, ku bo por depositá bo Spiritu Santu den nos. Tata Santu, nos no ta meresé esaki, pero awe mi hinta, Señor, ku un kurason agradesido nos ta yama bo danki. Danki p'e sakrifisio aki, Señor. Danki pa loke ku bo ta hasi. Danki, Señor, ku abo ta kla pa duna nos di bo Spiritu Santu kada un ku pidi bo esaki, Señor. Awe mainta Tata Santu nos ta pidi Bo pa abo toka e kurasonnan aki Señor. Ku Tata Santu di bèrdat abo por transformá nos. Ku di bèrdat bo Spiritu Santu por renobá nos. Ku Señor nos kurason por wòrdu transformá den ku nos kurason por ta pareu n'esun di abo. Ku nos por reflehá nos Señor Kristu Hesus. Ku Tata Santu nos por ta e sernan ku abo a destiná pa nos ta. Ku nos por ta e sernan ku di bèrdat bo por wak ku wowo di kariño i ku agrado riba tur loke ku nos ta hasi, Señor, paso nos lo ta manera abo. Awe meinta, Señor, ta entregá bo kada un persona den e sala aki, kada un persona ku ta sintonisando nos, kada un, Señor, ku tal bes tin duda den nan mente den e momentonan aki. Abo papia na nan kurason, Señor. Tata Santu, abo ta kla pa hasi algu grandi. Konvensé nan di esaki, Señor, ku abo ta kla pa transformá nan bida, ku abo ta kla pa krea nan di nobo, Señor, forma nan un bia mas. Awe mehinta nos ta entregá bo kada un di nan, Señor. Tata Santu, si tin un ku a entregá nan bida kaba, Señor, pero ku ta sinti ku a faya ku bo, awe mehinta, Nos ta pidi bo, Señor, pa bo konsagrá nan un bia mas na abo, Señor. Hala nan serka, tene nan man, kana ku nan, Señor. Duna nan e konvikshon ku abo ta huntu ku nan. Duna nan e konvikshon, Señor, ku abo tin nan tené den bo brasanan di amor. Awe mehinta nos ta entregá bo tur kos, Señor. Nos ta entregá bo nos kurason. Nos ta entregá bo nos mente. Nos ta entregá bo nos alma. Nos ta entregá bo tur loke ku nos ta, Señor, pa abo, Señor, por hasi ku nos den nos manera ku abo ta deseá. Nos ta entregá bo nos mes awe meinta, Tata. Nos ta entregá bo nos kurason awe meinta, Señor. I nos ta pidi, Señor, laga bo Spiritu Santu move riba kada un kurason awe meinta. Laga bo Spiritu Santu, Señor, obra e deseo aki, Señor, den kada kurason awe meinta. E deseo di ke ta serka abo. E deseo di ke tene na abo. E deseo, Señor, di ke ta manera nos Señor Cristo Jesus. Awe mainta, Señor, permanece hunto cu nos. Laga bo Espíritu Santo sosega riba cada un di nos. Y mientras cu nos ta bay cas, abo proteha nos. Keda cu nos, Señor, bay nos dilanti. Habri camindanan, Señor. Mustra nos e caminda cu nos tin cu cana. Y laga cu, Señor, cada dia nos por tin e siguridad cu abo ta hunto cu nos, cu bo paz por compaña nos y compaña cada un di nos. Ta nos oracion awe meinta den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Awe meinta e alabansa final aki bo por disfruta di dje. Si bo tende Señor ta yamando bo, si bo tin cualkier duda duna bo nomber tog y bisa ruman marca un cruz bo tras pa mi yama bo pa Señor papia na bo. Esaki ta bo seizoen, esaki ta bo tempo. Señor ta bisa algo nobo den bo bida. Duna bo nomber obviamente ruman Grace sigura cu tur hende cu a bishita bo mente cu si nan haci dal e stap e dal e stap di fe. Djarason anochi nos tin un Bijbel studie interesantisimo. E siguiente fin di siman lo mi papia Ora e Spiritu Santu ei bin den bo i riba bo, e kosnan ku Dios ta bai hasi den bo, ku e ta bai kambia bo, den nòmber di Hesus. E alabansa bisa, I awor tur kos mi tin. Mi ta tin hopi Tristesa, problema. Ni un caminda mi por haña paz. Tur amigu a laga mi bandona mi. Pero awor tur cos mi tin. Hopi plannan.